พื่อเตรียมตัวเดินทางไปยังจักรวรรดิตะวันออกซึ่งยูกิก็ได้สรุปที่ลาพาสเล่าว่าเลออนกำลังตามหาคุโรเอะอยู่อย่างแน่นอนแถมในตอนนี้พวกเขาก็เหมือนจะได้รู้อะไรใหม่ๆที่มันน่าตื่นเต้นขึ้นถัดมาที่เมืองหลวงริมูรุในตอนนี้ริมูรุกำลังเคลียร์เรื่องของมาริอาเบลอยู่ซึ่งกว่าจะเสร็จก็กินเวลาไปหลายวันเขาได้ประสานงานกับประเทศของมาริอาเบลและแจ้งถึงสาเหตุการตายของเธอซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตจึงได้ตกลงกันให้มันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มอมดอยู่กับผมมดมอมดเช่นเคยถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยใน EP ที่17ผมได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับรังของมดง่ามทุ่งที่ผมเลี้ยงไว้อยู่กันโดยมดพันธุ์นี้เนี่ยมีประชากรในรังหนึ่งได้เยอะมากๆแถมมดงานของพวกมันก็ยังมีหลากหลายขนาดมีตั้งแต่ขนาดเล็กจิ๋วขนาดกลางขนาดใหญ่จนไปถึงขนาดมหึมาที่จะมีขนาดตัวใหญ่แบบสุดๆซึ่งจุดเด่นของพวกมันเลยก็คือขนาดที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างมดงานไซส์ที่ใหญ่ที่สุดกับมดงานตัวที่เล็กที่สุดนี่แหละครับขนาดของพวกมันแตกต่างกันขนาดที่พวกมดงานตัวจิ๋วสามารถใช้มดงานตัวยักษ์เหล่านี้เป็นรถบัสที่จะพาพวกมันเดินไปที่นู่นที่นี่ได้ด้วยการพากันเกาะโดยสารไปบนตัวของมดงานขนาดยักษ์เลยก็เป็นความแตกต่างของขนาดที่สุดขั้วมากๆเลยนะครับถ้าเห็นพวกมันแยกกันเนี่ยก็คงแทบจะไม่รู้เลยว่าพวกมันเป็นมดจากรังเดียวกันและอีกพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันเลยก็คือพฤติกรรมการเดินหาอาหารกันเป็นแถวยาวตามธรรมชาติใน EP ที่17เนี่ยผมก็เลยได้สร้างสะพานเชื่อมตู้ดินที่ผมใช้เลี้ยงพวกมดเข้ากับ Outworld หรือก็คือพื้นที่หาอาหารของพวกมันเราจะได้สามารถสังเกตพฤติกรรมการเดินหากินกันเป็นแถวยาวของพวกมดง่ามได้ซึ่งผลที่ได้ก็ออกมาดีมากๆเลยนะครับพวกเราสามารถสังเกตเห็นแถวของมดได้อย่างชัดเจนเลยแต่ยังไงก็ตามเซตอัพสะพานของเราก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกมดก็พากันขยายจำนวนประชากรกันเร็วมากๆจนสุดท้ายผมก็ต้องย้ายพวกมันเข้าบ้านใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับโดยผมก็ได้ย้ายพวกมันเข้าไปอยู่ในตู้ดินขนาดใหญ่ตู้นี้เลยตู้นี้มีความยาวถึง90เซนติเมตรและกว้างกว่า45เซนติเมตรเรียกได้ว่าใหญ่กว่าตู้ดินเดิมที่เราใช้เลี้ยงพวกมันอยู่หลายเท่าเลยตอนย้ายรังพวกมันผมก็เลยสามารถวางตู้เก่าลงไปในตู้ใหม่ได้ง่ายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีเพื่อนพี่น้องแล้วก็แฟนยาฮาริแล้วก็แฟนช่องสปอร์ตโค้ดทุกคนนะฮะคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเอกทั้ง2ตัวนะฮะจากเรื่องยาฮาริหรือว่าชื่อไทยที่มีชื่อว่ากะแล้วว่าชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสสักนิดเลยนั่นก็คือตัวของฮิคิงายะฮาจิมังแล้วก็ยูกิโนะชิตะยูกิโนะนะฮะว่าหลังจากจบภาคอนิเมะซีซั่น3ไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยสรุปแล้วเป็นยังไงกันแน่ซึ่งเราย้อนกลับไปในตอนจบของซีซั่น3นะฮะในเรื่องเนี่ยดำเนินไปถึงแค่ยูกิโนะสารภาพรักกับฮาจิมังหลังจากนั้นเธอก็วิ่งหนีไปนะฮะโดยไม่ได้รอฟังคำตอบก่อนที่สุดท้ายนะฮะจะไปจบที่ฉากก่อตั้งชมรมอุทิศตนขึ้นมาใหม่และฮาจิมังเนี่ยก็ได้พูดว่ากะแล้วว่าชีวิตรักวัยรุ่นของผมเนี่ยมันต้องไม่สดใสสักนิดเลยเป็นสตอรี่วันก่อนครับได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเรื่องการ์ตูนสแลมดังในปีนี้กำลังจะทำเข้าฉายในโรงหนังนะครับเขาจะเข้าฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่3ธันวาคมปี2022ซึ่งการ์ตูนสแลมดังที่เราเคยดูมาเนี่ยมันมีทั้งหมด276ตอนเป็นหนังสือการ์ตูน31เล่ม
นี่คือคู่มือการเล่นบาสเล่มแรกของนักบาสทั่วทั้งไทยและญี่ปุ่นนะครับซึ่งท่านอาจารย์ทาเกฮิโร่อิโนอุเอะเนี่ยได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ได้ดีมากนะครับเขาได้ทำให้การ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะเล่นบาสและก็เป็นส่วนเชื่อมโยงระหว่างบาสเกตบอลญี่ปุ่นและก็ NBA ในช่วงเริ่มต้นที่อาจารย์เขียนเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ตั้งแต่ปี 1990 ถึง 1996 เป็นช่วงที่ NBA อยู่ในยุค 90 เป็นยุคที่ไมเคิล จอร์แดนกำลังโชว์ฟอร์มได้ดี และก็มีบาสเกตบอลดีมทีมในปี 1992 ที่ทำให้บาส NBA เนี่ยมันบูมทั้งโลกนะครับท่านอาจารย์ได้เชื่อมโยงการ์ตูนสแลมดังก์กับ NBA ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเสน่ห์ของการ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยที่ทำให้ใครหลายคนรักมันนะครับนั่นคือมันเป็นการ์ตูนที่ไม่เวอร์เกินไปมันเป็นการ์ตูนที่มาจากชีวิตจริงและก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองยกตัวอย่างเช่นสกุลงิฮานามิจิพระเอกของเราจากคนเล่นบาสไม่เป็นใช้ความเพียรพยายามจนเป็นส่วนสำคัญในเกมบาสเกตบอลรวมถึงลุคาวะเติบโตจากคนที่เก่งคนเดียวเรียนรู้พยายามเข้าใจการเล่นเป็นทีมมากขึ้นหรือจะเป็นโจรกลับใจอย่างมิซึอิจากนักเลงหัวไม้จาก MVP ที่ผิดหวังและไปเป็นนักเลงและก็กลับมาหากีฬาที่เขารักและก็เป็นส่วนสำคัญของทีมโชโฮคุจะเห็นได้ว่าเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้นอกจากบทบาทของนักกีฬาหรือว่าตัวละครแต่ละตัวแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือมันเป็นทีมพระเอกที่แพ้ได้ทีมพระเอกทีมนี้แพ้บ่อยครั้งมากๆไม่ว่าจะเป็นการแพ้เลียวนันแพ้ใครนันและทุกการแพ้พวกเขาจะเรียนรู้และเก็บข้อบกพร่องมาแก้ไขให้พวกเขาเป็นทีมที่ดีขึ้นนี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่เหมือนชีวิตจริงมากๆเป็นทีมพระเอกที่ไม่เวอร์เกินไปสามารถแพ้ได้และทุกคนได้เรียนรู้การเล่นเป็นทีมเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและก็เรียนรู้และเข้าใจกีฬาบาสอย่างแท้จริงนะครับเลยทำให้การ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างล้นหลามนะครับในโพลสำรวจในปี 2012 เนี่ยเขายกให้การ์ตูนสแลมดังก์เป็นการ์ตูนยอดนิยมอันดับที่ 2 ตลอดกาลเป็นรองแค่วันพีซเท่านั้นเขาขายไปประมาณ120 ล้านก๊อปปี้นะครับแล้วก็การ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยเป็นผลกระทบเชิงบวกต่อนักบาสญี่ปุ่นเยอะมากได้มีสินค้ามากมายของสแลมดังก์ออกมาขายไม่ว่าจะหนังสือการ์ตูนจะโปสเตอร์จะตัวละครตุ๊กตารวมถึงรองเท้า Air Jordan รองเท้า Air Jordan เคยทำ Air Jordan 6 รุ่นสแลมดังก์เป็นรองเท้า Air Jordan 6 และก็มีลายสแลมดังก์ออกมาขายในปี 2014 นะครับนอกจากยอดขายและความนิยมของการ์ตูนสแลมดังก์นะครับอีกหนึ่งความสำเร็จของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นคือเป็นการ์ตูนที่ผลักดันให้วงการบาสญี่ปุ่นก้าวไปข้างหน้าเขาทำให้ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นแท้ๆอย่างลุยฮาชิมุระได้เข้าสู่ NBA และก็ผู้เล่นอย่างยูไดบาบะเคยไปอยู่ในเทรนนิ่งแคมป์ของ Golden State Warriors เทรนนิ่งแคมป์ของดัลลัสมาวาริกรวมถึงยูตะวัตานาเบะก็กลายเป็นผู้เล่นระดับ NBA ยูตะวัตานาเบะได้บอกว่าเขาหลงรักการ์ตูนสแลมดังก์มากเขาอ่านการ์ตูนสแลมดังก์เป็นร้อยรอบและก็เขาจะบอกว่าครั้งแรกที่ได้อ่านการ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยเขาอ่านและหยุดมันไม่ได้เขาอ่านมัน3 วันติดแล้วก็จบเรื่องนั้นทันทีเขาหลงรักการ์ตูนสแลมดังก์ทุกครั้งที่ NBA ปิดฤดูกาลและยูตะวัตานาเบะจะกลับบ้านที่ญี่ปุ่นเขาจะกลับไปอ่านหนังสือสแลมดังก์อีก1 ครั้งนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนเรื่องตลกแต่การ์ตูนเรื่องนี้จากวันที่เขาอ่านเนี่ยเขาเห็นสวาคิตะไปอเมริกาเขาก็มองว่าในวัยเด็กเนี่ยมันเหมือนความฝันแต่ตอนนี้เขาได้ไปอเมริกาได้อยู่ใน NBA เหมือนที่สวาคิตะเป็นเขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่านสแลมดังก์เป็นร้อยรอบเขารักการ์ตูนเรื่องนี้มากเขาเติบโตมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เขารักการเล่นบาสก็เพราะการ์ตูนสแลมดังก์เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาจะเล่าเรื่องการ์ตูนสแลมดังก์ให้เพื่อนร่วมทีมใน NBA ฟังซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้เล่นอเมริกาเนี่ยไอดอลของคนอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นไมเคิล จอร์แดน เมจิก จอห์นสัน แลร์รี่ เบิร์ดเป็นต้นแต่ว่าไอดอลของคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นลุคาวะ สกุลงิและก็เซนโดซึ่งสมาคมบาสเกตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเคยให้การยอมรับว่าการ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาบาสประเทศญี่ปุ่นนะครับเขามองว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผลักดันให้บาสญี่ปุ่นเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับใครจะเชื่อว่าวันที่การ์ตูนออกมาคนญี่ปุ่นยังเล่นบาสได้ไม่ดีแต่ใครจะเชื่อผ่านมา 10-20 ปี
ได้มีนักบาสญี่ปุ่นไปเล่นใน NBA จริงเหมือนในการ์ตูนนะครับนี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่เปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากการ์ตูนสแลมดังก์เนี่ยจะส่งคนจากญี่ปุ่นไป NBA แล้วในเนื้อการ์ตูนเองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ NBA มาตลอดนะครับยกตัวอย่างเช่นฉากที่สกุลงิส่งพลาดในเกมกับใครนั้นท้ายเกมมีแฟนสแลมดังก์จำนวนมากเอาไปเทียบกับเกมบอสตันเซลติกเจอกับดีทรอยต์พิสตันในปี 1987 เกมที่ 5 เกมนั้นไอเซโทมัสส่งไม่ระวังก่อนโดนแลลี่เบิร์ดขโมยบอลไปและก็ปิดเกมเขามองว่าจังหวะทั้ง2จังหวะคล้ายคลึงกันมากๆรวมถึงท่าชูตลูกโทษของพระเอกอย่างสกุลงิมันเป็นท่าควักกะปิซึ่งคล้ายท่าของลิกแบร์รี่ที่ใช้ในปี 1978-1979 ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความแม่นเนี่ยสูงถึง 94.7% เขามองว่าอันเนี้ยเอามาจากเรื่องจริงใน NBA นะครับและก็อีกหนึ่งปมปัญหาที่ฝากไว้ให้พูดคุยกันสกุลงิใช่ล็อตแมนหรือไม่การ์ตูนเรื่องนี้ถูกเขียนขึ้นในปี 1990 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดนิสล็อตแมนยังอยู่ที่ดีทรอยต์พิสตันยังเป็นผู้เล่นธรรมดาโดดเด่นแค่เกมรับเกมรีบาวด์บอลยังไม่ได้ทำผมสีชูดฉาดในวันที่ล็อตแมนเริ่มทำผมเนี่ยตอนนั้นเขาย้ายไปอยู่ซานแอนโตนิโอสเปอร์ในปี 1993 ซึ่งในปี 1993 เนี่ยในการ์ตูนสแลมดังก์สกุลงิแพ้ไคนันและก็ตัดสกินเฮดเป็นผมแดงพอดีซึ่งในปี 1993 เนี่ยเดนิสล็อตแมนได้ย้ายไปอยู่ซานแอนโตนิโอสเปอร์และก็เริ่มทำสีผมเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไซมอนฟินนิกหนึ่งในตัวละครนะครับและก็หลังจากนั้นมาเดนิสล็อตแมนก็ทำสีผมมาตลอดมันเลยเกิดคำถามว่าเดนิสล็อตแมนกับสกุลงิเป็นคนเดียวกันจริงหรือไม่นะครับเอาล่ะครับในพาร์ทสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบตัวละครสแลมดังก์กับ NBA นะมันเป็นกิจกรรมถกเถียงกันมาตลอดเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าใครเหมือนใครกันบ้างผมได้เก็บข้อมูลมานะครับคนแรกเซนเตอร์อาคางิเขาว่าเหมือนแพทริกอีวิงสกุลงิฮานามิจิเขาว่าเหมือนเดนิสล็อตแมนสมอลฟอร์เวิร์ดลุคเขาว่าเขาบอกว่าเหมือนไมเคิลจอร์แดนร่างแรกไมเคิลจอร์แดนที่ยังเล่นคนเดียวยังไม่จ่ายบอลให้ใครนะครับแล้วก็เลียวตะมิยางิการจ่ายคนเก่งเขาว่าเหมือนเควินจอห์นสันและมิซึอิมือ3แต้มในตำนานเขาเอาไปเทียบกับเรจจี้มิลเลอร์หรือบางคนเอาไปเทียบกับเจฟฮอนาเซกนะครับโคงูเละผู้เล่นตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมเขาเอาไปเทียบกับโทนี่โคโคสตัวสำรองที่ช่วยชิคาโกบูลคว้าแชมป์นะครับส่วนในทีมคู่แข่งกันบ้างมากิคนที่เก่งที่สุดของไคนันเขาเอาไปเทียบกับเมจิกจอห์นสันด้วยเสื้อสีเดียวกันด้วยวิธีการเล่นการแบกทีมจินมือ3แต้มของไคนันเขาเอาไปเทียบกับพิพเพนแต่ส่วนตัวเนี่ยยกให้เป็นเกนไรท์อีก1คนนะครับคิโยตะเจ้าลิงของไคนันนะครับเขาเอาไปเทียบกับราเทลสปีเวลนะครับและก็มิยามาสึเจ้าแว่นเจ้าเนิร์ดของไคนันเขาเอาไปเทียบกับมักซิโบเพราะว่าเป็นตัวเล็กแล้วก็ลงมาเปลี่ยนเกมได้แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เหนือความคาดหมายนะครับอากิระเซนโดฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของเลียวนันเขาเอาไปเทียบกับไคลเด็กเลอร์หรือแลลี่เบิร์ดนะครับด้วยความฉลาดในเกมด้วยมันสมองของเขามองว่าใกล้เคียงกับแลลี่เบิร์ดนะครับฟุคุดะฟอร์เวิร์ดจอมเล่นเกมลุกเขาเอาไปเทียบกับเบอร์นาร์ดคิงเพราะเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมลุกเหมือนกันและไม่ค่อยถนัดในการเล่นเกมรับนะครับอุโอซึมิเจ้าลิงยักษ์กอริลลายักษ์ของเลียวนันเขาเอาไปเทียบกับอารอนโซมอร์นิงเพราะเป็นอลิตัวฉกาจกับแพทริกอีวิงนะครับเคนจิฟูจิมะเขามองว่าเป็นการ์ดที่ฉลาดคอนโทรลเกมได้เขาเอาไปเทียบกับจอห์นสต็อกตันหรือบางคนก็แอบเอาไปเทียบกับแลลี่เบิร์ดเพราะใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็เป็นผู้นำทีมเป็นคนที่ฉลาดโทรุฮานางาตะเขาเอาไปเทียบกับโรเบิร์ตพาริสหรือบางคนก็บอกว่าเหมือนฮาคิมโอราจูวอนเพราะมีสเต็ปเท้าวงในเหมือนกันโมริชิเงะเซนเตอร์ดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสในวงการบาสญี่ปุ่นเขาเอาไปเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างชาคิวโอนิลนะครับและคนสุดท้ายมือหนึ่งในเรื่องอย่างสวาคิตะเนี่ยเขาเอาไปเทียบกับเพนนีฮาร์ดเอาเวย์นะครับเขามองว่าด้วยทักษะด้วยความสามารถมีอะไรคล้ายคลึงกันมากๆเอาล่ะพาร์ทสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์กันสนุกอย่างแน่นอนคุณคิดว่าใครเหมือนใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกกันครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับถ้าชอบกดไลค์ค
อมเมนต์พูดคุยกันมีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับThis is where we engineer the future of space. You see, the technology we make is what makes the impossible possible. And it doesn't stop there. Of grants from CHIPS and investment tax credits. So of course, we will continue to invest in our plants in Asia as well. But when we look at the demand for memory, by 2030 timeframe, semiconductor memory demand is expected to double in terms of revenue opportunity. That requires new wafer capacity. That's why we started this plant here, announced this plant here, and actually had the ceremony that launches the construction for this plant, and this will basically enable us
This will basically enable us to meet the growing demand for the 2030 era for semiconductor memory technology. Of course, we'll keep investing in technology transitions in our overseas plants as well. Now, you and Micron warned about slowing demand about a month ago, which triggered a broader concern about a slump across the chip industry overall. What can you tell us about demand as you see it now? Is it indeed slowing down? And if so, how much? This is for the memory industry, for the semiconductor memory industry. This is a challenging environment, primarily driven by inventory adjustments that our customers across various end markets are making. And that's really impacting the industry demand and supply balance. Of course, we have taken actions in this regard in terms of adjusting our supply growth plans for the future. But you know, Emily, very well that in semiconductors, actions taken, it takes a while before the results are achieved. So it will take us few quarters before I believe industry demand and supply and balance will be restored. But what's important here is what we are announcing today is about the long-term future. The demand drivers for long terms, AI, 5G, autonomous, and of course across data center, industrial, automotive, those demand drivers in terms of consumption of memory requirement for the long term are intact. And that's why to meet that growing demand requirement of the future, investments need to be made now because there's a long lead time to build these fabs, and the production will only start in the second half of this decade, and it will of course be managed in line with the demand projections for the future. And that was the Micron CEO Sanjay Mehrotra speaking with Bloomberg Technologies' Emily Chang. Okay, let's take a look at what's going on market-wise, and this is at the moment a day where we're seeing gains that we're just giving up some of them, and you can walk us through some of these movers actually there. Yeah, you know, NIO, that's the big one there, a 17% pop. We're talking about the August EV deliveries. If you take a look at what BI is crunching up, basically those numbers have surpassed XPeng and Li Auto itself. WuXi Biologics, that's more about what the biotech space and what Biden has been talking about. Country Garden as well, they're selling some bonds now with those state guarantees. It's been all about dollar weakness of late. Let's quickly just check in. There we go. It's just at the moment, really the moment, dollar just stable, if you will. We've got inflation reports out of Germany and the UK as well. Century can't fix this. You will shed light on dark matter. You will make aging optional. Because when you subscribe to Bloomberg, you won't just get news. You will get insight into limitless possibilities. Before you change the world, Bloomberg. App. In the News and Stocks apps, Apple shows display advertisements. That means that third-party companies like car dealerships or mortgage lenders can showcase their advertisements just like they can on a website. On the App Store, the situation is different. There, Apple has search ads. This allows developers to buy their way into showing up higher on search results. For instance, an App Store developer can bid for the term car racing or basketball so their apps would surface above competing apps in the list of results. Apple's push into ads is a little ironic, given that its ATT, or App Tracking Transparency Privacy feature, limits the ability for Meta, Snap, and even smaller developers to generate as much revenue as possible from advertising. That's because the feature allows users to choose if they want their data collected and tracked across third-party apps and websites.
Still, Apple's hoping to expand its own ads business and is planning to add search ads to its Maps app. Other areas where ads could eventually appear are on Apple Books and Apple Podcasts, along, maybe one day, with an ad-supported tier of Apple TV Plus to compete with new offerings from Netflix and other streaming video providers. I'm Mark Gurman. This is Power On. No one covers the world like Bloomberg. We have to get interest rates higher and bring inflation back to our target. 33 million people have been affected by this flooding in the monsoon. Disruption is the whole point of a strike. With unmatched reach and resources from more than 120 countries, the moment news breaks, 24 hours a day. Bloomberg, your global business authority. Big, expensive cities have a lot going for them. But if you live in one, you've probably noticed that these big, expensive cities keep getting more, well, expensive. You could always move away. You might have just started working remotely, so there's really nothing keeping you there. But then again, moving is a hassle. Well, what if someone paid you 10 grand to do it? What if they threw in free office space, a bicycle, or a gym membership? Programs in cities and states around the US are doing exactly that, and they're getting a lot of interest. We've had over 50,000 applications. About 90,000 applications. We've had over 1,800 applicants from all over North America. So are these nascent programs actually beneficial to their communities and the workers joining them? Or are they little more than flashy advertising campaigns for places looking for an injection of fresh talent? When U.S. inflation numbers are released, a major drop in the headline number, Bloomberg brings you crucial data at terminal speed. Yields dramatically lower, futures dramatically higher. Strong rally, bam, people are going full risk on. And instant expert analysis. At what point does the Fed signal we're done? The market's not believing that the Fed has yet done enough. One report is not all it's going to take. When do we get back to boring inflation? Nobody covers the economy like Bloomberg, your global business authority. Everything you need to get set for the start of U.S. trading. Bloomberg The Open with Jonathan Farrell. Drilling down on the numbers and preparing you as only Bloomberg can. Weekdays on Bloomberg. From the heart of where innovation, money, and power collide, in Silicon Valley and beyond, this is Bloomberg Technology with Emily Chang. In San Francisco, and this is Bloomberg Technology. Coming up in the next hour, Elon Musk tries to back out of the $44 billion Twitter deal again. Twitter rejects him again. All this a day before the whistleblower is scheduled to testify on Capitol Hill. How could that change the trial? We'll discuss. Plus, streaming platforms going all out for sports broadcast rights. A conversation with Amazon's global sports video vice president on its big ticket deal for Thursday Night Football. And more leagues making bets on the blockchain. An NFT startup backed by Serena Williams just got a big deal with the NBA. We're going to talk to a top exec at SoRare later this hour. All of that in a moment, but first I want to get a look at the markets. Tech leading gains in equities with key inflation data to come later in the week. Bloomberg's Ed Ludlow is in New York with the latest. Ed? Hey, and we also got some breaking news after the bell, but I want to go over quickly. Peloton co-founder and executive chairman John Foley is leaving the company. The company announced after the market closed Monday. The chief legal officer, Hisao Kushi, who is also the co-founder of the company, is also leaving, and he will be replaced by Tammy Alboran, who's an Uber executive. She becomes the chief legal officer. It was a really buoyant day in the main session Monday. The Nasdaq 100 up for a fourth straight day, its best run of gains since early July. And as you said, that eye on a key August CPI print. We want to see inflation cooling because of a big Fed meeting next week. Elsewhere in the market, less performance in the Philadelphia Semiconductor Index or SOX. Yields kind of holding steady. And Bitcoin actually had a pretty strong session as we tick over into Tuesday's session, around $22,500 per US token.
spoken. Semiconductor space, a softer part of the market on Monday. News reports that the Biden administration is going to codify, firm up, expand its curbs of US exports of chip technology to China. It was principally the chip equipment makers, those that make the machines, that make the chips, that were the worst performers on the stocks, including the likes of AMD. And as always, so much technology news to go over. Some of the names we're keeping an eye on, sticking with the chip space. Intel up 0.3%, but a Bloomberg scoop, sources say they're re-evaluating their spin-off and IPO of Mobileye, the automotive tech company. They're thinking about a lesser value or lower valuation and delaying that, market conditions such as they are. Apple having its best day since May. Early pre-order data for the latest generation of iPhone looking strong. And Twitter, you know all about that, down 1.9%. A third rejection of a third Musk attempt to walk away from this deal. Indeed. All right, Ed Ludlow, thank you. Let's talk a little bit more about Twitter Musk now. Twitter rejecting that latest effort to cancel the deal yet again, saying it's, quote, invalid and wrongful. His third attempt to walk away from this deal, and third time's not the charm. That whistleblower, former Twitter employee Peter Zatko, a.k.a. Mudge, testifies before the Senate Judiciary Committee Tuesday. Here to discuss, Bloomberg's Jeff Feely in Wilmington, Delaware, and Alex Barinka in San Francisco. So, Alex, first of all, what are we expecting to hear from Peter Zatko on Capitol Hill tomorrow? Yeah, so I think that the hearing tomorrow will probably follow two lanes of conversation. There'll be questions around the data privacy concerns, around the bots and fake accounts that Zatko has alleged that the company either ignored or didn't disclose. But I also expect the Senate Judiciary Committee to focus on some more of the data privacy issues that legislators care about that might be a little less relevant to the acquisition, but increasingly relevant as D.C. has been able to push through antitrust legislation, but has not gotten a lot of traction on data privacy. So they might take this opportunity to lean into some of those themes as well. Now, Jeff, Elon Musk is trying to use new information that Twitter signed a $7 million separation agreement with Peter Zatko back in June. Musk trying to use that as a reason to cancel the deal. You know, what exactly is he trying to say here? Well, he's basically saying that that payment constituted something outside the ordinary course of business. When you have these buyout agreements going on, one of the provisions that's often in there says that the seller has to continue to run the business in the ordinary course. Mr. Musk's contention is this $7 million severance payment was somehow tied to silencing Mr. Zatko so that he would not bring forth his complaints publicly. So that he claims is another reason that there's been a material adverse event and he should be able to cancel the deal. It does sound like a lot of money, $7 million to get this guy to go away, Alex, and then he ends up, you know, blowing the whistle anyway. Can you tell us a little bit more about what happened here between Zatko and Twitter? Yeah, Emily, the sticker shock that you're having might be some of the reason why Musk feels like he can lean into this as an argument that this type of settlement should have been brought to his camp and is outside the regular course of business. So this was a guy who was an executive on the security side, was brought in a number of years back and oversaw a lot of the important kind of security pieces and the teams that worked on those things internally at Twitter. So he is a person who, you know, claims that he has kind of insider knowledge on this. The company says, well, look, you could have actually made some changes on these things. So there's an interesting kind of back and forth here. Emily, I will point out, it has been reported that in that settlement agreement, he was still allowed to blow the whistle to the government if there were any issues. So $7 million, definitely sticker shock. Definitely that kind of third strike that Elon is claiming allows him to get out of the deal. But did leave that door open for us to hear from Peter Zatko tomorrow morning. Now, Jeff, has a judge weighed in on this latest request from Musk and this latest information about the separation agreement? And if not, when are we going to hear from her? Well, the judge has allowed Mr. Musk to amend his counterclaims in the case to add the whistleblower's allegations. I want to point out that the $7 million payment may be contractual.
We do not know if this was per a severance agreement with Mr. Zatko. So I wouldn't automatically recoil at the $7 million number. We still need to find out what that's all about. I doubt we're going to learn that tomorrow either. So how are you expecting this testimony from Zatko tomorrow to be folded into the case that, of course, is building up to this trial coming up in mid-October, Jeff? His testimony tomorrow about the national security stuff and potential spies within Twitter's employee group are the things that the senators are going to be focusing on. The folks that we're concerned about is going to be his allegation that he raised the question about how many spam and robot accounts were embedded within the customer base, and the Twitter, his colleagues' lack of interest in finding that out. That's the key question in the trial coming up, because that's where Mr. Musk has put all his chips in terms of defense arguments. Well, clearly, both parties are going to be watching this testimony with bated breath. Alex, any word from Twitter about the latest salvo or how any of this potentially changes their plans? So they basically came out and said, look, we don't buy the argument that the separation agreement is a viable excuse. I know that the Twitter camp will also be watching this very closely, as will a lot of the shareholders who are potentially making their voices heard in the shareholder vote tomorrow. I would think if things go really far down the line of privacy concerns, if there's a lot of kind of interest in the data security piece that are unrelated to the acquisition, that would just be another thing to add to the list of Twitter CEOs' kind of big ticket items to care about. Twitter has not been brought in to DC as often as a lot of the larger social media peers. So I think internally you could argue there's a lot of distractions going on at the company right now, and if they do get some traction in terms of legislators' arguments that data privacy should be more important, then Emily, I would add that to the list of kind of some of these ancillary concerns that are outside of just operating the business. All right, Alex Barinka, Jeff Feely, continuing to cover this evolving legal drama for us. Thank you both for joining us. Meantime, a story that we continue to watch. Intel is scaling back expectations for its Mobileye IPO. According to Bloomberg sources, the move could delay the share sale until next year if market conditions don't improve. Intel expects the IPO to value the self-driving tech business at as much as $30 billion. Reuters and others reported earlier potential valuations of more than $50 billion. All right, coming up, how Amazon and other streaming giants are disrupting one of the bastions of traditional television, that is sports broadcasting rights. A top Amazon executive with us next. This is Bloomberg. Fa Smart Board SCG เหนียวจริงยิงไม่แตกแบรนด์อันดับ1ของไทย We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. It's a relatively young space agency.
the Japan Aerospace Exploration Agency, better known as JAXA, that is taking the giant leap necessary to bring the mysteries of space back down to Earth. Welcome to the world of decentralized finance. I'm going to take a look right here at regulation. We are seeing digital currencies under some pressure. Bloomberg's covering all things crypto. The people. I want to have some of my money outside of the sovereign. The transactions. It all comes down to the details here. And the technology. How does that affect disruptors like you? What happens to everything that you're investing in when the last Bitcoin is mined? Bloomberg Crypto, Tuesdays. It is a historic week for sports broadcasting. This Thursday, Amazon Prime Video kicks off an 11-year, $13 billion deal. This is the first time a streaming service has had exclusive rights to NFL games in the United States and a big challenge to major networks. Amazon told advertisers it expects an average audience of 12.6 million viewers per game, this according to the Wall Street Journal. Vice President of Amazon Global Sports Video, Marie Donahue, is the architect of Amazon's live sports ambitions, and she joins us now to discuss. So a huge week, Marie, for Amazon. And for the first time, fans are going to have to log on to Amazon Prime Video to see this big game on Thursday nights. Does this seem like a turning point to you in sports broadcasting? Absolutely. I mean, I look, honestly, I think this will be as big as when the NFL went to cable back in 1987. You know, we know how NFL games legitimized and grew the cable business, and we think the same thing can happen for streaming. So you led negotiations for this $13 billion 11-year deal. It is a massive deal. How did you convince the NFL that Amazon was the place to be? Right. Well, you know, the NFL cares a lot about scale and reach, and we've got that. We've got that better than any other streaming service. They also care about production, and they knew we showed in Europe, and we also showed by our work in the U.S. that we can produce the best broadcast for fans. It's incredibly important to them. And one of the most exciting things for me is they care about innovation. You know, the NFL has been able to stay top of mind for sports fans for decades because they innovate and they move forward and they have that confidence. And that was one of the biggest tenets in our deal with the NFL. We agreed to push each other and to continue to push each other on innovating on behalf of sports fans. And it's something that's personally really exciting and something that really excites the team. What are your goals with audience numbers? I understand we've got this Wall Street Journal number that you're expecting 12.6 million viewers. Is that correct? I also understand the typical viewership is more like 16.5 million. Are you hoping or thinking that you can get there or bigger? Right. Well, you know, our number one focus is delivering the absolute best broadcast for fans. And the trends are in our favor. Everyone knows that more and more fans, particularly sports fans, are moving to streaming. This won't happen overnight. This is an 11-year deal, but we feel really strongly that if you start with fans, you serve the fans, they will come. And so we're excited. We had our preseason game 2 weeks ago, and the reaction from fans was just fabulous. And we're really excited to get on the field this Thursday. Thursday, the Chargers taking on the Kansas City Chiefs. Talk to us then about how this benefits Amazon more broadly. You know, what's going to be your measure of success? Is it driving audience numbers? Is it driving more Prime memberships? Is it getting more customers to buy more Amazon products? Yeah, absolutely. So I hate to sound repetitive, but at Amazon, we start with customers. I call them sports fans. And so, number one, we think we can serve sports fans better. We can serve customers better. But if we wouldn't be in this if we didn't think we could improve the experience and make it better for fans. But absolutely, as you said, Emily, there are great business opportunities here. Number one, Prime Video is a membership service, so we can attract more members to Prime. There are plenty of people who have Prime who maybe haven't streamed video on Prime Video. And then there are other folks who come in for Thursday Night Football and find things like Lord of the Rings. So we think particularly in the Prime membership
opportunity is huge. We think that opportunity is huge for us. And, we haven't even talked about advertising. Advertising, this is a game changer for advertising at Amazon. We have a very strong business already, but you can't beat, this is the most premium video advertising inventory out there. So it's a huge game changer for us in terms of advertising. So how do you plan to leverage targeted advertising and do some things differently that maybe a traditional network wouldn't be able to do given all of the data and other ways you have to reach your customers? Right. Well, I would start with, we've done a deal with Nielsen. So we actually are the first streamer to do a deal with Nielsen. So we'll have ratings every week. So we think that's really important because that is what advertisers and the industry follows, are Nielsen ratings. On top of that, as you say, we have first party data, and we'll use that data not only to measure our fans and to serve them better, but also to serve advertisers better. We can actually use that first party data to make the advertising more relevant, more targeted, more directed. So it's an incredible opportunity. Now, talk to us about the experience. Is there going to be a pregame show, a halftime show, sideline reporters? How is this going to be different than a traditional network experience? Right. So first of all, we start with the basics. We have the best broadcast. We think we will have the best game broadcast in the business. I mean, I've been in sports 20 years, and you always have to remember it starts and ends with the game. So we've got iconic broadcasters like Al Michaels and Kirk Herbstreit. We've got Kaylee Hartung on the sidelines. This will be the absolute broadcast. We've got more cameras than anybody. So when you turn on your big screen television or whatever device, or on every piece of glass, whatever you watch the game, you can sit back and relax and enjoy that huge big screen experience. But on top of that, as you mentioned, Emily, we're an OTT service, so we're not satisfied with that. The bar for us is really high. We want to innovate. So we're going to offer all sorts of innovation and customized experience for fans. We'll have alternate feeds. You can watch the game. You can sit down and watch with your family and watch the Dude Perfect. Or you can explore our X-ray experience, which is actually, without ever leaving the game, you can see all sorts of data and statistics and replays. The point of X-ray is actually to put the tools that normally you have to wait for a producer or director to say, oh, let me see that replay. Let me show you some extra stats. We're going to put that in the hands of fans. And then, of course, we have all the content around the game. So we have pregame, postgame. We'll have a great late night show. And we've got the best talent in the business there. We've got Carissa Thompson. We've got Hall of Famer Tony Gonzalez. We've got two guys right off the field, Richard Sherman and Ryan Fitzpatrick. They're going to be amazing. The conversation these guys have, they were on the field with these guys just last year. So they'll take fans literally inside the thinking of the players on the field. And then we've got a great surrounding cast. And then we're also going to offer the game and the programming on Twitch. Remember, we have Twitch, which is an incredibly young interactive audience. And, Twitch is all about watching with your community. So we're excited. We're going to expand the communal nature of sports through Twitch. And then on top of it, we've got some shows during the rest of the week. So we are going to surround fans all week. And as you can tell from my excitement, we're just thrilled to get going. I assume you've got some contingency plans. Are you sure all cable fans are going to be able to find the game? Are you planning for any kind of onboarding issues or an onslaught of onboarding issues potentially? Absolutely. So we're on every piece of glass, as I mentioned. And if you come to any Amazon service, you're not going to be able to miss this game. And it'll be seamless and it'll be easy. But also, we've got great third-party marketing, too, to also help you. But of course, we're prepared. We've done this in Europe. We've done this in other places in the U.S. We actually have all sorts of online tools, and we're old school. We also have phone numbers you can call. And we actually put extra people on hand because we know that it's incredibly frustrating when you call sometimes when you call those services and you don't get an answer. We will have literally thousands of people ready to take those phone calls if needed. So we're incredibly excited. We've been preparing for this for years. This is really hard work and it's really complicated, and we've been building towards it for years. We think we're the company, no other company is in position to serve a game like this to a concurrent audience like we're going to experience this season.
So the big question, of course, then is what next? Is Amazon planning to bid on any of the remaining college sports rights or the NBA? What else do you have coming? Well, obviously, I can't talk about specifics, but what I can tell you, Emily, is we approach everything from the sports fan perspective. So the first thing we do is we say, how do fans consume this content? Is there a way we can do better? Is there a way we can serve those fans better? And of course, then what can we do differently? And does it make sense for us? So there's literally, I can't really think of any sports rights we don't look at. I mean, we're in business with the NFL. We're in business with the Yankees. You know, we provide local games exclusively in New York. So we're excited. The partners who are willing to come with us are the ones who are forward-focused, fan-focused, and really want to go, as you know, the old Wayne Gretzky, want to go where the puck is going, not where it's been. So last quick question. I know you used to work at ESPN. Amazon has a huge content budget. I wonder if you're also thinking about making new sports content. You know, I believe you were involved in the 30 for 30 series, you know, and maybe original sports documentaries and other ways that you can build out Amazon as a big player in where you go to see things about sports. Absolutely. So we've already started that, Emily. We've got a series, All or Nothing, that we've done in the U.S. and Europe. We've got great success with that. And actually, 5 months ago, we started a separate sports group. In my group, we're hiring or staffing up if any young filmmakers out there want to come work with us. So we're excited. We think when you have that additional content, not only is it valuable on its own, we have a high bar, we want it to be excellent content, but it also engages fans more with the athletes and the teams that then we show on live events. It's a really great ecosystem to get going. And we found that in Europe when we have our All or Nothings on the Premier League teams. We notice that those fans understand and appreciate those players and those teams even more when they understand what they've gone through and seen behind this and seen behind the scenes. All right, Marie Donahue, I believe you got to catch a flight to Kansas City. So thank you so much for joining us. Amazon Global Sports Video Vice President. Excited to see how it all shakes out on Thursday. We're going to be right back. This is Bloomberg. Of global trade. About 80 or 90% of all the world's goods are transported at sea at some point. But there's a significant unseen cost to the modern era of global commerce. About 3% of all the world's CO2 emissions come from shipping. 3% may not sound like a lot, but that's roughly comparable to the entire CO2 output of Germany. Since reducing trade isn't a likely option, what about a technological improvement to help reduce the emissions from these well-stocked maritime behemoths?
indicators suggest Apple's iPhone 14 pre-orders are stronger than expected. Pre-order data showing that the iPhone 14 Pro Max is the best-selling model, and orders for the iPhone 14 are tracking slightly ahead of the iPhone 13. Wedbush saying it's seeing strong demand trends and estimates 240 million of the 1 billion total iPhone users haven't upgraded their phones in nearly 4 years. Apple shares popping on the news the most since May. Coming up, Micron breaking ground on a new fab in Idaho. CEO Sanjay Mehrotra with us next. ฟ้าสมาร์ทบอร์ด SCG เหนียวจริงยิงไม่แตกแบรนด์อันดับ1ของไทย At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. We make it very transparent to the shopper before they accept an order, what the order is going to look like, how much we're going to pay them, and how much like the consumer is paying them. And so they can decide whether they take an order or whether they refuse it. And that's the kind of flexibility that our shoppers really value and the kind of transparency that they want. Are you seeing a labor shortage right now? And what are you doing to combat that? It's different in different places. Our demographic of shoppers is completely different from food delivery and ride sharing. We're 70% women and half of them are moms. And that's because a lot of the job at Instacart is very different than just being in a car with strangers. It's about like going to the store, doing a good job of customer service, of really picking the right products for the consumer. And we are seeing that being very appealing to women. Bloomberg has enhanced search on the terminal to deliver what you need when you need it. Now, you can simply type phrases in everyday English in the command line. Compare financials. Find people. Analyze markets. You can enter phrases or ask questions. What do you want to know today? Ask a question or visit SearchGo to find answers now. Welcome back to Bloomberg Technology. I'm Emily Chang in San Francisco. Trevor Milton, the founder and former executive chair of Nikola, went on trial starting this week, charged with lying about the company's products to mislead investors and prop up the stock. Let's get back to New York and Bloomberg's Ed Ludlow, who was in court today for the first stages. Ed, what happened? Yeah, so Trevor Milton faces 2 counts of securities fraud, 2 counts of wire fraud. And you're right, Em, that prosecutors have to prove that A, Trevor Milton lied about the company's technology and its products, and that in so doing, he misled investors, and also, therefore, that investors made the choice to invest in his company, Nikola, based on that information. He arrived Monday morning. Salvador Ramos granted a delay until September 12th, Monday, so that they could take on that 4th count of wire fraud. It's a 5-week trial, so we started Monday with jury selection. Tuesday, we expect opening arguments, with the prosecution having around 3 weeks to present their evidence. And then
the defense will come in. And the burden of proof is on the prosecution here. This trial could run for around 5 weeks through to the end of October. And as I say, the focus for the prosecution is convincing the jury that A, Trevor Milton lied, misled investors about the company's progress, its technology, what it had actually achieved, but also the investors, retail investors in particular, were moved or motivated to invest in the stock for that reason. You'll remember at its peak, this was the poster child of the 2021 SPAC wave of EV companies that went public via SPAC, and at one point it had a market cap greater than Ford. Things are very different now, Em. All right, Ed Ludlow, thank you. We'll continue to wait for your updates as the trial progresses. Meantime, Micron just broke ground on a new memory manufacturing fab in Boise, Idaho, the first of its kind in the U.S. in 20 years. The chipmaker plans to invest roughly $15 billion on the plan over the next several years, making it the largest private investment ever made in the state. I caught up with Micron CEO Sanjay Mehrotra in an exclusive interview earlier. Take a listen to what he had to say. We have been our research and development technology leader from Boise for decades, and now being able to combine it with leading-edge memory manufacturing technology, this will just accelerate time to market of new technologies, new solutions for the benefit of the customers, as well as, of course, driving U.S. leadership in semiconductor technology. So this is a big day, this is a big announcement, and this is enabled by CHIPS Act, which was just signed by President Biden a month ago, because that is really important in terms of leveling the playing field. So this is very exciting. It will bring 17,000 jobs here in Idaho over the course of the rest of the decade. We will be starting production sometime in 2025. Of course, construction to start sometime in 2023. And this will be transformative. And we'll be bringing on production, of course, in line with the industry's demand. Now, Micron, of course, already has many plants across Asia. How does this impact operations globally? Does this mean you'll always consider building in the U.S. first? Of course, we have, as you noted, well-diversified footprint across Asia for our manufacturing. And again, CHIPS Act now enables a leveling the playing field, whereby now the production can become cost-effective with the support of grants from CHIPS and investment tax credits. So, of course, we will continue to invest in our plants in Asia as well. But when we look at the demand for memory, by 2030 timeframe, semiconductor memory demand is expected to double in terms of revenue opportunity. That requires new wafer capacity. That's why we started this plant here, announced this plant here, and actually had the ceremony that launches the construction for this plant. And this will basically enable us. This will basically enable us to meet the growing demand for the 2030 era for semiconductor memory technology. Of course, we'll keep investing in technology transitions in our overseas plants as well. Is the money that's been set aside by the U.S. government enough? Others have called it a start. That's right. It's a good start. And the support in terms of CHIPS grants as well as investment tax credits will help us level the playing field with foreign governments, which have been supporting investments in semiconductors in their countries for a very long time. Of course, companies like Micron will continue to invest from their operating cash flow as well as from the balance sheet. And of course, big part of the investments will come from Micron. But the CHIPS grants are absolutely essential. Without CHIPS, we would not have been able to make this investment, this announcement today. Do you have any concerns that it's governments and not market forces setting the agenda for what is needed, and that could, down the line, create excess capacity? It is extremely important, as I noted earlier, that we will be bringing on production in the future in line with the industry demand projections, the end market demand projections. And of course, each of the companies that is bringing their own semiconductor production up will be managing, should be managing, and I can speak for Micron, we will of course be managing with discipline our supply growth, keeping an eye on demand growth, and keeping them balanced to the best of our abilities.
Now, you and Micron warned about slowing demand about a month ago, which triggered a broader concern about a slump across the chip industry overall. What can you tell us about demand as you see it now? Is it indeed slowing down? And if so, how much? This is for the memory industry, for the semiconductor memory industry. This is a challenging environment, primarily driven by inventory adjustments that our customers across various end markets are making. And that's really impacting the industry demand and supply balance. Of course, we have taken actions in this regard in terms of adjusting our supply growth plans for the future. But you know, Emily, very well that in semiconductors, actions taken, it takes a while before the results are achieved. So it will take us few quarters before I believe industry demand and supply and balance will be restored. But what's important here is what we are announcing today is about the long-term future. The demand drivers for long terms, AI, 5G, autonomous, and of course across data center, industrial, automotive, those demand drivers in terms of consumption of memory requirement for the long term are intact. And that's why to meet that growing demand requirement of the future, investments need to be made now because there's a long lead time to build these fabs. And the production will only start in the second half of this decade. And it will, of course, be managed in line with the demand projections for the future. So clearly a huge step for Micron breaking ground on this fab today. I'm curious what you think this means for the broader industry, though. If demand is slowing, or at least for a few quarters, as you say, how long do you think we could be in a cycle of oversupply? Not just where Micron is concerned, but across the broader chip industry. So look, the inventory adjustments take a while to work through the system. And I can tell you that memory industry tends to be cyclical. But what's important is that the health of the memory industry is really ultimately driven by long-term demand trends. And I think that's important that as near-term perturbations take place due to factors such as inventory adjustments, actions are taken fast to bring demand and supply in balance. But of course, it takes a while, it takes few quarters for that demand supply to get in balance. But important thing is that actions are taken fast. We are being responsive in that regard, but we are also managing for the long haul, the long haul in terms of the growing demand, needing more investments in order to meet the requirements of our customers as we look ahead to the second half of this decade. There's, of course, been a lot of talk about the competition between the U.S. and China on this front. Just how big is China in the memory market in particular? And is it something that the U.S. government should be concerned about? So there are Chinese companies with the support of the Chinese government, that have been making certain progress with respect to the memory. And of course, these are taken into account when we look at overall industry supply and the industry supply growth expectations of the future. And what we are here doing at Micron is continuing to stay ahead in terms of the technology capability. Of course, we always want a level playing field and, of course, respect for intellectual property, but we have to continue to drive our own technology roadmap. Today, Emily, Micron is a leader, global leader in semiconductor DRAM as well as NAND technology. And this is where, right from here in Boise, the teams that have produced tremendous amount of innovation that in the future we'll be able to combine with bringing into manufacturing right here as well. These are all CHIPS Act enabled activities that actually ultimately help secure the national security of the US as well by having manufacturing of critical infrastructure needs, the chips being made here in the future in the semiconductor industry. Micron CEO Sanjay Mehrotra there. All right, coming up, the future of sports. Could it be NFTs? We're going to talk about that with SoRare's COO Ryan Spoon next. This is Bloomberg. บริการออกแบบและติดตั้งวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยผู้เชี่ยวชาญ Smart Solution Computer We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world.
Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. Big, expensive cities have a lot going for them. But if you live in one, you've probably noticed that these big, expensive cities keep getting more, well, expensive. You could always move away. You might have just started working remotely, so there's really nothing keeping you there. But then again, moving is a hassle. Well, what if someone paid you 10 grand to do it? What if they threw in free office space, a bicycle, or a gym membership? Programs in cities and states around the US are doing exactly that, and they're getting a lot of interest. We've had over 50,000 applications. About 90,000 applications. We've had over 1,800 applicants from all over North America. So are these nascent programs actually beneficial to their communities and the workers joining them? Or are they little more than flashy advertising campaigns for places looking for an injection of fresh talent? Power, policy, politics. From the White House to the Hill, Bloomberg covers the leaders in legislation. That was really a tectonic shift for this White House. The theory of this bill, as I understand it, is there'll be a multiplier effect. How did Democrats mobilize specifically younger voters? Bringing you the political news you need to know. The president has made it very clear that this is a significant focus. For the intersection of Wall Street and Washington, nobody covers politics like Bloomberg. We still have some work to do. I know security being a big part of that. You're seeing some of the cybersecurity investing going way up. But in the grand scheme, and you look at the thesis of the blockchain and NFTs and how it should work, it definitely gives the athlete the opportunity to go directly to this fan base. It gives the fan, insights that's a lot different, and it's essentially cutting out the middleman. That was NBA champion and investor Andre Iguodala speaking about the intersection of sports and NFTs. Let's dive deeper into this conversation in our crypto report now with fantasy sports and blockchain company So Rare, which is backed by, among others, tennis great Serena Williams. The company has already inked partnerships with Major League Soccer and Major League Baseball and is now adding the NBA with the first free-to-play fantasy game based on digital cards. So Rare COO Ryan Spoon joins us now for more on this deal. So talk to us, Ryan, about how this partnership with the NBA came together. First, thanks for having me. It came together. It's just a very natural evolution. You heard Andre talk there about the importance of and the opportunities that blockchain enables. We all know I spent years at ESPN on the digital side, how important and fun and how fast growing fantasy is. We know that on the collectible side. So when you tie fantasy and collectibles with the blockchain on a global scale, the NBA is a perfect product and partner. And it's our third launch. As you mentioned, we have a big global soccer, global football game and community that's been very successful. A couple months ago, we announced and then launched our MLB partnership, and so we're MLB. And we're super excited to be doing this with the NBA right up around the upcoming season launch. This puts you in competition with NBA Top Shot. How do your platforms stack up? So we are very specifically focused on NFT-based games. So players collect their cards, you come in, and everyone, once you register, you get a free set of cards. And with those cards, you play the game. In the game, you're managing the cards. So like a fantasy draft, but instead of ESPN, who I know and love and spent time this weekend doing my fantasy drafts. Here, the player has the agency to pick and manage his or her roster. As you do that, you end up collecting cards as rewards. That's very different. I have admiration for Top Shot. I have admiration, and I'm a user of a lot of other platforms.
But in our space, the fantasy-based games, we are the leader, and these relationships are also, this is the lane that we are exclusively focused on, and we think we have demonstrated real leadership in. Now, you've launched soccer and baseball NFT projects previously. No surprise, Aaron Judge and Shohei Ohtani are the most used cards. What kind of traction have you seen? So soccer has obviously a larger runway. It is very successful. There's a very large community behind it. Obviously, it's a global game. The user base on our side is global. The traction is global. And when I say geographically diverse, it really is from all segments of the world. We closed last year, and we still believe we're in early days. We closed last year doing $325 million in card sales on the platform. We exceeded that in the first 2 quarters of the year, and now you begin to introduce MLB. We did that end of July. The traction there has been really positive and encouraging. Also a global footprint, which we think is important. Baseball is a really excellent product here, and sport because of the stats-based nature, the movement, the surprise, and NBA is going to be fantastic. We all know how important the stars are and the players, and for what it's worth noting, our deal on the NBA side is with both the NBA and the NBA PA. So these are licensed, player-driven cards. And I also think it's worth noting that MLB's biggest day on the platform was when we announced NBA last week. And so that's a really important example of how we think all these sports can fit together, how the global nature of these games hopefully works together, and this concept of being able to collect a Giannis card or a Mike Trout or a Kylian Mbappe and do that across the entire platform. That's a really big, exciting idea. All right, good stuff. Ryan Spoon, COO of So Rare. Well, Andre Iguodala is excited about it. That should get some folks excited. Thanks, Ryan, so much for joining us. Thank you, Garen. All right, coming up, Blue Origin's aborted rocket launch. We're going to have all the details on what went wrong and what happens next. This is Bloomberg.ฟ้าสมาร์ทบอร์ด SCG เหนียวจริงยิงไม่แตกแบรนด์อันดับ1ของไทย We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. Material samples brought back from objects in space can shed light on billions of years of our solar system's history, including details about the origin of life here on Earth. A piece of an asteroid is a piece of the earliest beginnings of a solar system. But picking up rocks from the surface of an asteroid or planetary satellite isn't as easy as it sounds. It requires voyages of millions of miles to bodies that have never been seen up close. Probes need to land on surfaces with weak gravitational pulls, where the surface terrain is completely unknown, gather samples, and then make the long trip back. And while behemoths like NASA and SpaceX grab headlines, it's a relatively young space agency. The Japan Aerospace Exploration Agency, better known as JAXA, that is taking the giant leap necessary to bring the mysteries of space back down to Earth. From the world of politics to the world of business. Balance of Power with David Weston. News, analysis, insight from and about politics power players. Weekdays. This is Bloomberg.
Origin aborted a launch of its suborbital New Shepard rocket moments after takeoff. This happened in West Texas, and it is the first major failure for Jeff Bezos' company in several years. Bloomberg's Lauren Gresh joins us now from Austin with more details. So, Lauren, what happened? Well, we actually don't have a lot of details at the moment. Basically, all we know is what we saw on the live stream of the launch today. This was a pretty regular routine launch for Blue Origin. They were launching research payloads, many of which were funded by NASA. No people were on board, thankfully, but it was meant to be a pretty regular launch for them, sending these payloads to space and back. And then sometime a little after a minute into the launch, something seemed to go wrong with the engine, and it triggered the abort escape system for the capsule. How significant is a failure like this in what would have been a pretty routine launch? I think Blue Origin got really lucky today because there was no people on board. They have a pretty good track record when it comes to their flights. They only really suffered one partial failure really early in their testing regime. So this is the first time in pretty much all of New Shepard's history that they've had a major failure like this. So I think it's probably going to be a while before we see New Shepard fly again. So what is next here? You know, when something like this happens, a significant failure like this, do you go back to the drawing board? You know, can years pass potentially, as we've seen with NASA, before someone else, before they try to attempt this once again? Yeah, it really depends on the source of the failure. The FAA already said today that they're going to be looking into this. Fortunately, no one was hurt today, and the booster that you saw break away from that capsule fell into a designated hazard zone. So ultimately, everyone is safe. But yes, the FAA said they will look into it, and New Shepard won't fly again until they get to the root of the problem. And it really, like I said, depends on what the source of the issue is. You know, with these commercial companies, they can be a little bit more nimble when it comes to return to flight. We've seen SpaceX return to flight pretty quickly after some anomalies in the past. And so maybe it could be similar for Blue Origin. We just can't say for sure because we really don't know what caused it. Can you put this into the context of Blue Origin's broader ambitions? Of course, you know, I was there the day Jeff Bezos went into space. They have sent other folks up there, celebrities up there. You know, talk to us about how this fits into the broader and longer-term plans. You know, of course, he's talked about this space colony and more. Well, I think it might be a tad worrying for folks who might have a ticket to fly with Blue Origin. You know, this was a rocket specifically geared toward launching payloads, but it is essentially the same rocket that they used to send people to the edge of space and back. However, some comfort can be had in the fact that it kind of worked as intended, this in-flight abort system. Basically, what you saw is as soon as the system detected there was a problem with the rocket, motors fired on the bottom of the capsule and immediately separated the capsule from the rocket, and that landed safely in the desert. So presumably, if there had been people on board, they would have been just fine and would have landed safely. Can't say for sure, and thankfully there weren't any people on board. But the system did seem to work as designed, so there is some comfort in that. But you know, if I had a ticket, I might be a little nervous in the future. All right, point taken. Bloomberg's Lauren Gresh, who covers space for us. Thank you so much for that update. And that does it for this edition of Bloomberg Technology Tuesday. Melinda Gates will be joining us to talk about her foundation's efforts to fight poverty and gender gaps. And don't forget to check out our podcast wherever you get your podcast. I'm Emily Chang in San Francisco. This is Bloomberg. S4G ล็อกสีสวยทนจากทุกสภาพแวดล้อมที่มีเทคโนโลยี Color Lock Plus
At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action, Bloomberg New Economy Catalyst. So the inflation environment has been changing a little bit. Inflation's been very low for 25 years. Now people think inflation's coming back. How are you going to deal with that? I think many of the tools that we've historically used to battle inflation no longer work in the same ways they used to. I think people oftentimes thought of housing as a way, or especially retail and real estate as a way to hedge against inflation. Less and less possible the way we've invested in it. I think commodities similarly have been thought of as a way to hedge against inflation. There are challenges over the long term. Equities have been a hedge against inflation. We will continue to do what we have done in the past, which is build a diversified portfolio where there are many different opportunities that have the possibility of hedging against inflation, because different types of inflation have to be hedged in different ways. So if it's a very quick increase of inflation as opposed to a slow rise of inflation, is it temporary? Is it a long and a persistent type of inflation? So for us, I never model myself an economist that can predict where inflation is going. And so what I need to do is build a diversified portfolio where there are different options that can fight the different types of inflation, and to pay close attention to it. And you know, fundamentally, it's done through the equity markets. Everything you need to get set for the start of U.S. trading. Bloomberg The Open with Jonathan Farrell. Drilling down on the numbers and preparing you as only Bloomberg can. Weekdays on Bloomberg. When you think of cutting-edge technology at sea, you might be thinking of stuff like this. But there's an incoming revolution on the high seas that isn't quite as sexy, but could be significantly more impactful. Container shipping is the key component of global trade. About 80 or 90% of all the world's goods are transported at sea at some point. But there's a significant unseen cost to the modern era of global commerce. About 3% of all the world's CO2 emissions come from shipping. 3% may not sound like a lot, but that's roughly comparable to the entire CO2 output of Germany. Since reducing trade isn't a likely option, what about a technological improvement to help reduce the emissions from these well-stocked maritime behemoths? This is a market that over the past few weeks has made it clear it wants to go higher. It got a little spooked by the idea that geopolitical tensions are rising. This is Bloomberg Daybreak Middle East. Our top stories this morning: the EU moves closer towards energy rationing as it prepares to set a mandatory target to cut power use. Funneling energy company profits to struggling consumers could also be on the way. Investors count down to tonight's US CPI reading. The New York Fed says consumer inflation expectations have declined sharply. Dubai looks to raise $870 million in the initial public offering of the road toll collection system, Salik, the third listing on the slate this year.
And Goldman Sachs is planning its biggest round of job cuts since the start of the pandemic. The surest sign yet that a chill is about to hit the street. Well, it's just gone 8 a.m. across the Emirates. Warm welcome to the show. I'm Manis Krani in Dubai. It's been the bane of the Biden administration, the price of oil and gas at the pump. So when Morgan Stanley took a scythe to their estimate this morning, there was this moment when the oil market dropped. This shows you the skittishness and the nervousness. Morgan Stanley make it very, very clear that a renewed oil rally is not imminent from here. There will be no sustained rally anytime soon, and they cut their Brent forecast by $12 for this third quarter to $98. It's going to be $95 by the end of the year, down from $100. You're going to have a recession. Demand will pick up into 2023, but the structural issues will remain. Russia will decline materially. I want to show you what the United States of America is doing, the SPR, Special Petroleum Reserve, the largest weekly release ever. 8.4 million barrels last week. The SPR, this reserve of petroleum in the United States, is now the lowest since 1984. How much more can they do? Let me show you what's happening in the FX market. We're talking about a temporary dollar reprieve and repricing and a floor in the euro. Lots and lots and lots of notes. But it was the biggest one-day move higher yesterday in 6 months. So the hawkish narrative is building at the ECB. But standard banks say, look, they are not convinced that this is the start of a material uptrend in the euro. It's too soon to start talking about a Ukrainian substantial road path to some kind of change in the war. This is a long haul for Putin. BNY Mellon make the point. We've only seen 5 times in the past 20 years when the market has been this short, and it's nowhere near the extreme. So be ready for a more painful reaction. So that's the 5 days of the euro market. The bond market, there was an auction last night of $35 billion worth of 10-year paper. Yields this morning on 10-year notes 3.33, down ever so slightly. The market choked last night. It choked on this 10-year auction. The bid to cover ratio was softer, but the real driving narrative of the bond market is that inflation expectations from the New York Fed have rolled over for the 4th month in a row. That is the point. Inflation expectations moving from unanchored, de-anchored to perhaps something more tempered. And the 1 year ahead in 5 years is at 2%. Those are your markets. Jules is on tour, stamping up that passport. She's in Sydney. I don't need a stamp when I come home, Manis, but we are seeing Asian stocks higher for a 4th session. Very much a risk-on mood ahead of that key inflationary data coming through in the United States. And South Korea really setting the tone today. We are seeing that market rally the strongest. Remember, it was closed yesterday for the Mid-Autumn Festival. But you're also seeing a boost coming through from a lot of these Apple suppliers on the back of the fact that we did see some strong demand suggested for the Apple 14. We are seeing a little bit of weakness, though, coming through in some of these biotech stocks, and that's as President Biden moves to set more manufacturing of those key medical devices in the US away from China. Let's have a look what we are seeing when it comes to the yuan picture. Once again, the PBOC coming back into the market and really trying to stem this weakness that we have been seeing in the currency with a 14th day of a stronger than expected fix. We are seeing some quite aggressive moves there to really try and stem this decline. And Bloomberg Intelligence saying, look, a weaker yuan may not do much to boost China's exports anyway, because US tariffs likely to blunt China's competitiveness amid this slowing global demand. And you have seen a little bit of weakness anyway coming through in the offshore currency today. Manis. Jules, thank you very much. Juliet Sally with the very latest on the markets. So, to the European Union, they have set out their proposal, a mandatory target to cut power use, plus measures to funnel energy profits to consumers. Let's bring in our reporter, Stephen Stapczynski. Stephen, the curbs on energy will frighten the pants off the average economist, but it is the windfall tax by another name that perhaps is the biggest headline grabber of them. Gas markets moved. Do you think that this is the building blocks for a more substantial repricing in energy markets? I mean, I think that's certainly what the market is thinking about. You know, when you look at where gas prices have gone over the last few weeks, we had Russia totally shut Nord Stream last week or over the weekend before then, and the market barely reacted. Yeah, we saw prices jump up, but now we're back below that level.
the market is currently pricing in this intervention, these price caps or this demand destruction, whatever you want to call it. They're looking at what the government is doing. And it looks like, according to the traders I talked to, that they really do believe that the European Union will come together and pull together some sort of policy or plan to curb demand. Now, what's it going to look like? It's unsure. You know, what we're seeing right now is there going to be a twofold sort of look at the demand reduction or the energy rationing, where you curb total consumption as well as curbing demand during peak hours for European countries. Not everyone is on board yet. And it will take a while to bring it together. Can they get something figured out by the end of the month? Will it go into early next month? It's unclear. But at the moment, it looks like when you see European gas prices fall so much, they are expecting some sort of deal to come through. And Stephen, herein lies the point. It's about the dysfunction within the market. We had this conversation yesterday, which is, you know, we're using 1 year ahead energy prices in Germany and France. Barely 400 contracts are trading, and some of these contracts and the initial margins are monster. So what are people saying to you about transparency in this market? I mean, you have the Saudi prince saying there's a dysfunction and a difference between the paper market and the physical. On energy markets, what's the level of trust in the pricing that we're seeing? Yeah, I mean, I think you're seeing the same thing when it comes to gas and power. The liquidity just isn't there. I mean, that's one of the things that the European Union wants to fix as well. They want to provide some loans for companies to be able to trade more, and that will kind of provide more liquidity across the whole curve. That could maybe bring prices down, could bring prices up, depending on what their view is. But these margin calls are enormous. Now, the thing is, it's not just the futures market that's dried up with liquidity. Physical market has also dried up in Asia, for example. People aren't buying and selling LNG like they were in 2019. You know, it really has dried up. So it's also challenging for physical players to figure out where the price is. So they have to look at the futures market because that's all they got. And because the futures market has these wild swings, it kind of feeds back into the future for the physical market. So there's this feedback loop, and it's detrimental. And it has a lot of people just saying, hey, I don't want to buy LNG right now. I don't want to buy coal. I'm going to go back to fuel oil. It's easy. It's dirty, but it's easy. And we know where the price is for at least for that in Asia. So it has become an issue for these traders and utilities. Okay, Stephen, the dysfunctionality across energy markets is apparent. Stephen Sierczynski keeping us abreast of the latest EU initiatives in the energy intervention. Well, investors are looking ahead to tonight's US inflation report, and the hopes are that it may show a cooling of prices before the Fed's decision next week. Our global economics and policy editor, Kathleen Hayes, joins us. Kathleen, I want you to go under the hood, never mind that headline. Take me inside the core and how important it is that it stays set, if not a minute drop. What would that mean for the Fed? The core is not expected in the consensus. Let's start with the headline and save that core for the suspenseful part. Because the gasoline prices is the big story for the headline, right, Manis? Everybody knows that. They were down 13%. That's AAA reported gasoline prices at the pump for all those U.S. drivers. Down 13% just in the month of August, falling for more than 90 days. So the headline then is expected to be down 0.1% in August after being flat in July. So that would be 2 months in a row of zero inflation. That's some good news. You see it right there. And beyond that, used car prices have actually started to decline just a little bit. The new car prices flat, maybe a little bit down. Again, a sense that things are moving in the right directions, and all that is good. However, the core, take out food and energy prices, and then what you see is rents, owner's equivalent rents. That's the rents you actually pay along with the mortgage payments that translate into something like rent payments. Those are going to keep rising. See these wages, 5.2% year over year in the latest jobs report, and being kind of canceled out to a certain extent by that 8.5% inflation rate. That's another thing the Fed's concerned about, moving into services prices and getting those entrenched.
So when it comes to what this is going to do for the Fed's decision, probably they are still leaning towards a 75 basis point rate hike. Inflation's come down a little. It's a wonderful sign. And the fact that the New York Fed's survey of consumer price and inflation expectations has started to break down a bit, that's good too. They can pat themselves on the back perhaps and say, see, we've gotten tough and it's starting to impress people. But they've made it very clear over and over and over. They have to see inflation not just peak. They can't just see inflation expectations coming down. They need inflation to come down month after month after month. So we probably get the 75 basis point rate hike, and then it maybe gets a little more interesting going forward because nobody knows how much this is going to continue, and you never know on this one what gasoline prices are going to turn around, right? So it could be a slightly encouraging report for investors. I guess it just depends on how encouraging you find it that maybe things are starting to get better and the Fed is still going to hike aggressively for a while and start looking for a way to flatten it out. But at this point, I think we'll hear from Jay Powell that they are pleased with any progress they see, but they've done a 75 basis point rate hike, and they're going to watch the data and see what they do next. Kathleen, we'll leave it there. Let's see what the data print is a little bit later on. And of course, the market choked on that 10-year bond auction just yesterday evening. Meat-eating bond traders, Kathleen, they're nervous. We'll leave it there. Kathleen Hayes, keeping everybody right on the right side of the data in New York. Let's get back to Jules. She's in Sydney with the first word, headlines from around the world. Juliet. Manners, King Charles III has vowed to uphold Britain's parliamentary democracy, marking a clear indication that he would stay out of politics during his reign. Speaking at Westminster Hall, Charles praised what he called vital parliamentary traditions, hailing the institution as a living and breathing instrument of the UK's democracy. My lords and members of the House of Commons, we gather today in remembrance of the remarkable span of the Queen's dedicated service to her nations and peoples. She set an example of selfless duty, which, with God's help and your counsels, I am resolved faithfully to follow. Employees in Beijing must now show a negative COVID test taken within the previous 48 hours to return to work after the Mid-Autumn Festival. It shaves a day off normal testing times as the city battles a new outbreak that's hit 3 schools. Officials say China Communication University will start online classes from Tuesday, and the situation at the other 2 schools is stable. Meanwhile, Japan has approved Pfizer and Moderna's COVID vaccines targeting the Omicron variant. An expert panel advised that Pfizer's shot be administered to people aged 12 and over, while Moderna's be limited to those aged 18 and above. Prime Minister Fumio Kishida says there are plans to expedite a booster rollout to prepare for winter. Japan joins the UK, US and Australia in endorsing Omicron-specific boosters. And lawyers for Donald Trump are fighting a US Justice Department request to continue using documents with classified markings seized from his Mar-a-Lago estate as part of investigations into potential mishandling of government records. A judge previously granted Trump's request for an outside special master to review the documents. The judge also temporarily barred federal investigators from using the seized material. Global news 24 hours a day on air and on Bloomberg Quick Take, powered by more than 2,700 journalists and analysts in more than 120 countries. This is Bloomberg. Manus. Juliet, thank you very much. Still ahead on the show, the outlook for the Middle East. Banks amid shifting views on crude prices. We get the latest insight from Rasmala Investment Bank CEO Eric Schwartz. But up next, markets await the latest US CPI print. We'll discuss the potential outcomes with Lombard Odier's Stéphane Monnier right here on set. This is Bloomberg. You will put a woman on Mars. You will bring forth global cooling. Because when you subscribe to Bloomberg, you won't just get news. You will get insight into limitless possibilities. Before you change the world, Bloomberg. บริการออกแบบและติดตั้งวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยผู้เชี่ยวชาญ Smart Solution Computer When I started, I had no idea it was going to turn into this.
This is a tracksuit empire. I don't have any investors. All this is all money in. This is me going out and hustling, bringing that money back, and just building it. You gotta think about a person that was homeless at one point, didn't really have any money coming in. The fact that this person was relentless and just determined to succeed and not let rock bottom define him as an individual. I can take things and put them together and take them apart and make them better and put them back together. I respect the craft, so I don't want to minimize and disrespect the value of each step of the craft and do by machine what should be done by hand. Politics to the world of business. Balance of Power with David Weston. News, analysis, insight from and about politics power players. Weekdays, this is Bloomberg. Inflation may actually rise further in the near term. While all HICP components added to this high number, energy price inflation in the euro area is standing at close to 40%, illustrating the magnitude of relative price changes in the recent period. The ECB Executive Board member there, Isabel Schnabel. Europe's inflation situation, the EU is moving towards an energy rationing program, preparing to set mandatory targets to cut power use. That news saw European natural gas futures tumble at one juncture down by 9% yesterday, settling on the day down 8%. The beginning of a structural reprice in energy, or is that a false call? Stefan Monnier is the Chief Investment Officer for Lombard Odier. Stefan, great to have you in the studio.สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาเล่าสลามอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 15.6 นั่นเองนะครับซึ่งชื่อคลิปก็จะมีชื่อว่ากำเนิดตระกูลมังกรตัวที่5อันติเมตสลามลิมูรุนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับสมเป็นลาฟาเอลโอ้ไม่สิตอนนี้เป็นชิเอลแล้วนี่นะเห็นท่าทางไม่ค่อยดีก็เลยตั้งชื่อให้แบบอารมณ์พาไปน่ะแต่เหมือนจะดีใจกว่าที่คิดอีกแฮะพอไม่เห็นตอบสนองเหมือนหุ่นยนต์เหมือนเคยแต่เปลี่ยนมาใช้บทสนทนาไหลลื่นเหมือนคุยกับมนุษย์ด้วยกันแล้วก็ชิเอลคนนั้นน่ากลัวว่าจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยชิเอลฟิตเปรี้ยเรากับท่าทางไม่ค่อยดีเมื่อก่อนหน้านี้กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้เมื่อก่อนก็เคยเข้าสู่ออโต้แบทเทิลโหมดสถานะต่อสู้อัตโนมัติอยู่หลายครั้งแต่นี่ใช้สกิลได้คล่องแคล่วชนิดเทียบกันไม่ได้เลยกระทั่งเวลกินที่รู้สึกว่าเหนือกว่าอย่างท่วมท้นก็ยังไม่ขนามือชิเอลสุดท้ายแล้วชิเอลยังวางอุบายอย่างแยบยลเล็งจังหวะที่พลังงานลดลงหลังจากท้าทายให้ใช้ท่าสังหารออกมารับมือกับความสามารถพิเศษของเป้าหมายด้วยการประสานสกิลที่ริมูรุมีอยู่ขึ้นมาพูดอาจจะฟังดูง่ายแต่การจะทำให้เป็นไปได้ก็ต้องอาศัยความสามารถในการประมวลผลพอสมควรเลยเพราะทางนี้แพ้เรื่องปริมาณพลังงานอย่างมากเพื่อผนึกความได้เปรียบตรงนี้ก็เลยสร้างพันธนาการสะบั้นไฟออกมาโดยอาศัยเพียงท่าที่ได้เปรียบอย่างมีประสิทธิภาพ
ถ้าจะให้พูดก็คือก็เป็นของล้ำค่าที่เรียกได้ว่า calculation precision พันธนาคารประมวลควบคุมซึ่งประยุกต์ใช้ตามศัตรูพอทำแบบนั้นได้จริงนี่แหละชิเอลถึงชนะขาดลอยหัวใจสำคัญของแผนการนี้ก็คืออยู่ที่จะทนการโจมตีของเวลกินได้หรือเปล่าถึงจะเชื่อมั่นในการประมวลผลของชิเอลก็เถอะแต่ถ้าเกิดอ่านเกมผิดพลาดขึ้นมาเรียมรูก็จบเฮแล้วทำไมถึงได้เชื่อน่ะหรอง่ายจะตายก็เพราะบอกไปแล้วว่าเรียมรูจะรับมือกับเวลดอล่าแล้วฝากให้ชิเอลรับมือกับเวลกินไงล่ะอีกอย่างคิดว่าถ้าเป็นชิเอลแล้วก็ต้องทำได้แน่แล้วก็ยังตอบสนองความคาดหวังของเรียมรูได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่สิดีกว่าที่คิดได้ซ้ำใช้สกิลได้คล่องแคล่วยิ่งกว่าตัวริมูรุเองทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถึงกับต้องมองชิเอลใหม่ยิ่งกว่าที่ผ่านมาสมกับเป็นคู่หูของริมูรุการคำนวณที่ไม่คาดคิดกับทำให้ชิเอลพึ่งพาได้มากขึ้นแต่ริมูรุก็ไม่ลืมเป้าหมายหรอกนะก่อนที่เวลกินจะเคลื่อนไหวได้ต้องรีบปลดปล่อยเวเดล่าก่อนริมูรุก็เลยถามชิเอลนะครับว่าแล้วนี่ไอ้นั่นผนึกความเคลื่อนไหวได้สักกี่วินาทีกันนะซึ่งชิเอลก็ตอบริมูรุกลับมานะครับต่อให้เวลกินอาละวาดก็สามารถรักษาพัฒนาการสะบั้นไฟไว้ได้ตลอด200วินาทีที่เหลือแต่ว่าคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรทำไมล่ะแค่200วินาทีก็ซาบซึ้งพอแล้วนะยังไงเวลกินก็ยังอันตรายอยู่ดีไม่น่าจะมองข้ามได้นี่ก็สามารถรักษาพัฒนาการสะบั้นไฟไว้ได้ตลอด200วินาทีที่เหลือแต่ว่าคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรทำไมล่ะแค่200วินาทีก็ซาบซึ้งพอแล้วนะยังไงเวลกินก็ยังอันตรายอยู่ดีไม่น่าจะมองข้ามได้นี่ไม่หรอกตอนนี้เวลกินกำลังทำการหนีตามที่คาดการเอาไว้อยู่พอรู้ว่าถ้าใช้เฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณก็จะสามารถถ่ายพลังงานได้ถึงคิดจะหนีโดยไม่ยึดติดกับร่างอื่นซึ่งริมูรุก็ได้ตอบว่าอย่างนี้นี่เองเพราะว่าร่างอื่นหรือร่างไหนก็เป็นร่างจริงได้ทั้งนั้นเลยไม่จำเป็นต้องฝืนทำลายพัฒนาการสะบั้นไฟสินะไม่สิไม่ใช่พอรู้ว่าจะเป็นแบบนี้ชิเอลเลยจงใจเหลือทางหนีไว้ให้ต่างหากใช่เวลกินเผยไพ่ในมือให้เห็นมากเกินไปทั้งเผยเรื่องตัวตนคู่ขนานเหมือนจะอวดให้ดูแล้วไหนจะต่อสู้กับ3สาวปีศาจและเวเดล่าให้เห็นอีกเพราะคอยจับตาดูอยู่ตลอดชิเอลจึงมีข้อมูลไว้ให้วิเคราะห์ครบถ้วนตัวตนคู่ขนานของเวลกินนั้นไม่ใช่ว่าสร้างออกมาได้ไร้ขีดจำกัดดังนั้นชิเอลจึงอาศัยการคำนวณปริมาณพลังงานของเวลกินแล้วระบุปริมาณทั้งหมดออกมาได้สำเร็จถ้าทำแบบนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าหลังจากนี้จะต้องจัดการอีกกี่ร่างแต่ชิเอลกลับเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้แทนมองออกว่าเวลกินยังมีหลักประกันจึงชักนำให้พยายามหนีเดิมทีถ้ามีพลังแสนสะดวกแบบนั้นริมูรุเองก็คงเตรียมหลักประกันเอาไว้แหละแต่ว่าร่างแยกของริมูรุมันกู้อัลติเมทสกิลกลับคืนมาไม่ได้นี่สิก็เลยใช้ไม่ได้ถึงจะเจ็บใจนิดแต่ตรงจุดนี้คงต้องยอมรับความพ่ายแพ้สุดท้ายแล้วตัวตนคู่ขนานที่เหมือนไร้เทียมทานก็ทำได้แค่รับมือกับศัตรูที่ฝีมือด้อยกว่าไม่ก็เป็นนกต่อเท่านั้นแต่ก็นะใช้เป็นหลักประกันได้ก็เกินพอแล้วกับคู่ต่อสู้บางคนก็เป็นกำลังรบได้มากด้วยไหนจะมีวิธีใช้งานที่นึกออกอยู่อีกเพียบแต่พอเป็นศัตรูที่ระดับสูงกว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่สำหรับชิเอลแล้วมองเห็นจุดอ่อนตรงนั้นอย่างชัดเจนจะว่าไปความสามารถในการประมวลผลระดับนี้ก็น่ากลัวนิดๆนะทุกอย่างเป็นไปตามที่ชิเอลคิดเสียจนเหมือนทำนายอนาคตได้เลยมาจนถึงขั้นนี้แล้วก็ได้แต่อึ้งแต่ยังไงชิเอลก็ยังเป็นคู่หูของริมูรุเลิกกังวลไม่เข้าเรื่องได้แล้วทำเป้าหมายให้สำเร็จดีกว่าชิเอลอุตส่าห์จัดการตระกูลมังกรสุดแกร่งอย่างเวลกินได้อยู่หมัดไปแล้วตนหนึ่งริมูรุเองก็แพ้ไม่ได้แล้วสิริมูรุกับชิเอลหันไปเผชิญหน้ากับเวโดล่าซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงชิเอลอุตส่าห์ถ่วงเวลาไว้ให้ถึงจะแค่สั้นๆแต่สำหรับพวกเราแล้วก็เหมือนไร้ขีดจำกัดนั่นแหละถ้าไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ก็สูญเปล่าสิไม่เกี่ยวว่าทำได้หรือไม่ได้แต่ต้องทำริมูรุเตรียมใจแบบนั้นและเริ่มหาทางจัดการเวโดล่าอีกครั้งรีบปลดปล่อยเวโดล่าแล้วโค่นลูโดล่าไม่ใช่เพราะเหตุผลไร้แรงบันดาลใจอย่างเพราะเป็นคำขอของกีแต่นี่คือสิ่งที่ริมูรุอยากจะทำเองเพราะตกใจกับการถือกำเนิดของชิเอลเลยเผลอจมอยู่กับตัวเองตอนนี้ริมูรุกลับมาเยือกเย็นได้นานแล้วแต่ว่าความโกรธใช่จะหายไปความโกรธนี้จะเก็บเอาไว้จนกว่าจะได้อัดใส่จักรพรรดิลูโดล่าก่อนอื่นต้องให้ความสำคัญกับเป้าหมายก่อนก็อย่างที่ว่ามา
เกี่ยวกับวิธีจัดการกับเวโดล่าที่เรียนมาดูอยากทำคือพูดคุยกับเวโดล่านั่นเองนะครับถึงจะพูดง่ายๆว่าครอบงำเวโดล่าแต่การทำให้พลังงานขนาดใหญ่อย่างตระกูลมังกรเชื่อฟังจำเป็นต้องใช้แรงงานมหาศาลเดิมทีในการจะทำให้สิ่งมีชีวิตแบบจิตเชื่อฟังได้นั้นการช่วงชิงอิสระทางความคิดมาเป็นเรื่องที่ยากมากตามที่เรียนมาดูคิดไว้การครอบงำน่าจะมีหลายแบบใช้เสน่ห์ครอบงำเพื่อให้เจ้าตัวเชื่อฟังจากใจครอบงำแบบบังคับโดยการชิงอิสระทางความคิดมาแล้วบังคับให้เชื่อฟังครอบงำโดยสมบูรณ์ขนาดคนที่ถูกครอบงำเองก็ยังไม่รู้ตัวและอื่นๆในกรณีของยูกิเป็นการครอบงำโดยสมบูรณ์ในกรณีของคากาลิน่าจะแบ่งได้เป็นการครอบงำแบบบังคับและของเวโดล่าเองก็เป็นการครอบงำแบบบังคับเหมือนกันซึ่งการครอบงำแบบบังคับมีระดับของมันตั้งแต่รูปแบบยังเหลืออิสระทางความคิดอยู่บ้างแต่ต้องยอมทำตามทั้งที่ต่อต้านและไม่พอใจไปจนถึงรูปแบบเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกลบอิสระทางความคิดจนขัดคำสั่งไม่ได้เลยคากาลิดูจะไม่เหลืออิสระทางความคิดอยู่เลยแต่เวโดล่าจะเป็นยังไงกันนะสิ่งมีชีวิตแบบจิตมีจุดเด่นที่เจตจำนงแรงกล้าไม่น่าถูกลบอิสระทางความคิดออกไปได้ง่ายๆคิดว่าลองเรียกดูก็น่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าการขัดขืนของเวโดล่านั้นรุนแรงมากคำสั่งคือให้กำจัดศัตรูเท่ากับริมูรุซึ่งการโจมตีก็เข้ามาอย่างดุเดือดชนิดไม่เกรงใจกันเลยถึงจะฝากให้เชลรับมือเวลกินแล้วแต่แค่เวโดล่าคนเดียวนี่ก็ลำบากแล้วนะริมูรุยังหลงเหลือพลังสายวายุคลั่งอยู่ก็เลยหักล้างการโจมตีของเวโดล่าได้แต่ว่าแค่หักล้างการโจมตีเหนือชั้นพวกนั้นได้ก็เต็มกืนแล้วไม่มีช่องให้เรียกหาหรือพูดคุยกันเลยเพราะฉะนั้นถึงได้ยืดเยื้อมาถึงตอนนี้ไงล่ะแต่ก็ฝากให้เชลช่วยป้องกันให้แล้วที่อันตรายคือควบคุมความน่าจะเป็นนี่แหละแต่เชื่อว่าถ้าเป็นเชลตอนนี้แล้วก็น่าจะรับมือได้จากนี้ไปต่างหากคือของจริงริมูรุจึงลองเข้าไปใกล้เวโดล่าดูวายุครั่งพัดสวนไปมาแต่ทว่าตรงจุดที่ริมูรุอยู่กับสงบเหมือนอยู่ตรงกลางตาพายุจะว่ายังไงดีรู้สึกวางใจสุดๆไปเลยการโจมตีของเวโดล่าถูกหักล้างออกไปอย่างง่ายดายเหมือนกับริมูรุที่รู้สึกไม่ต้องพยายามอะไรมากแก่นเวทแทบจะไม่เสียไปเลยสักนิดตัวริมูรุในตอนนี้ฟิตเปรี้ยสุดๆในตอนนั้นชิเอลก็ได้พูดสวนขึ้นมานะครับว่าแน่นอนเพราะได้รับห่วงโซ่อาหารจากปีศาจลูกน้องผ่านเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณมางั้นหรอเพราะงั้นเองหรอก็คิดอยู่นะว่าพลังมันล้นขึ้นมาตั้งแต่มาครู่แล้วที่แท้ก็เป็นว่าพวกพ้องริมูรุเลยรับมือกับเวโดล่าได้นี่เองในเมื่อรู้แบบนี้ก็ยิ่งแพ้ไม่ได้ริมูรุดันด้นมาจนถึงต่อหน้าเวโดล่าจนได้จึงส่งเสียงเรียกออกไปทันทีขอโทษที่ให้รอนะเวโดล่าจำฉันได้ไหมไม่มีคำตอบกลับมาจะว่าไปกลับยิงทันเดอร์สตอร์มมาด้วยซ้ำนึกฉุนขึ้นมาก็เลยเผลอต่อยออกไปแต่จะว่าสมควรแล้วหรือไงดีล่ะมันไม่ได้ผลกับร่างกายใหญ่โตของเวโดล่าเลยทั้งที่ไม่ใช่แค่แรงกายแต่ยังอัดพลังเวทลงไปด้วยก็ยังสร้างความเสียหายได้ไม่เท่าไหร่แต่แบบนี้แหละดีแล้วจุดประสงค์คือทำให้เวโดล่ารู้สึกตัวก่อนอื่นก็ลองต่อยออกไปสุดแรงริมูรุต่อยหน้าเวโดล่าเต็มแรงต่อไปเรื่อยๆลองเข้าประชิดตัวได้ถึงขนาดนี้การโจมตีส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่ในระยะที่ยิงได้แล้วกลับกันพออยู่ใกล้เกินไปขืนใช้ออกมาตัวเองจะโดนไปด้วยแต่ก็นะพอโดนควบคุมอยู่อาจจะโจมตีเข้ามาแบบไม่สนใจเลยก็ได้ไว้ตอนนั้นชิเอลคงรับมือให้เองชกบางทีก็เตะแต่ว่าเวโดล่าก็เอาแต่คำรามและชิเอลก็ได้เสนอทางเลือกให้กับริมูรุชายล่าเหยื่อกับเวโดล่าเพื่อผนึกไว้ในมิติเลขสมมุติดูดีหรือเปล่าชิเอลเสนอความคิดที่น่ากลัวขึ้นมาถ้าถามว่าได้หรือไม่ได้มันก็ได้นะจะทำแบบนั้นได้จริงหรอไม่มีปัญหาเบลเซบิลอยู่ใต้การบัญชาของข้าขอแค่สั่งมาก็ดำเนินการได้ทันทีควรจะต้องบอกว่าพึ่งพาได้จริงๆละมั้งสกิลล่าเหยื่อซึ่งเป็นแค่สกิลของสลามวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างไร้ขีดจำกัดจนกระทั่งกลายเป็นเบลเซบิลเป็นพลังที่เข้ากับธรรมชาติของริมูรุที่สุดและใช้งานง่ายมากแล้วชิเอลก็ช่วยปรับให้เหมาะสมที่สุดแล้วด้วยน่าจะใช้กับเวโดล่าได้ผลเบลเซบิลที่ว่านี่ก็ยังสามารถใช้ได้จากทุกส่วนบนร่างกายของริมูรุที่กลายเป็นเดมอนสลามไม่เพียงเท่านั้นยังไม่จำเป็นต้องสัมผัสเป้าหมายด้วยขอแค่มองเห็นก็สามารถส่งอิทธิพลถึงมิตินั้นได้แล้วยิ่งเข้าใกล้ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพถ้าเป็นตอนนี้ที่ประชิดตัวเวโดล่าได้แล้วก็น่าจะคาดหวังผลลัพธ์ได้มากทีเดียวก่อนอื่นต้องขอตัดสินก่อนต้องให้ดูแลอีกแล้วนะเวโดล่าอย่าทำให้ฉันต้องเป็นห่วงซิทันทีที่ริมูรุตะโกนออกไปเขาก็ลองใช้เบลเซบิลกลืนกินเวโดล่าโดยไม่ลังเลตอนนั้นเองเสียงเวโดล่าก็ดังขึ้นกาฮ่าพอดีพลาดไปหน่อยนะโทษทีริมูรุได้ยินเสียงที่ไม่น่าจะได้ยินเวโดล่าใช่ไหมข้าเองมังกรวายุครั่งเวโดล่าเพื่อนของเจ้าไงริมูรุคิดว่าไม่มีทางเป็นกับดักไปได้ก็ปฏิกิริยาตอบรับบ้าบอซะแบบนั้นนี่นาเจ้าของเสียงไม่ทุกข์ร้อนนั่นนอกจากเวโดล่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วเฮ้ยมีสติอยู่หรอกเหรอที่จริงแล้วตัดแกนจิตใจออกไปในพริบตาเลยน่ะถึงจะพูดคุยด้วยไม่ได้แต่ก็รักษาอัตราไว้ได้อยู่นะอย่างนี้นี่เองถึงจะส่งเสียงไม่ได้แต่ยังมีสติอยู่สินะ
พอเบลเซบิลของริมูรุกลืนร่างของเวโดล่าเข้ามาแล้วเลยใช้โทรจิตคุยกันด้วยแกนจิตใจได้ประมาณนั้นสินะยังไงก็เถอะปลอดภัยก็ดีแล้วแต่พอเป็นแบบนี้ก็ชวนให้หงุดหงิดขึ้นมาเพราะเรื่องอื่นอะไรเล่าถ้างั้นก็รีบๆแย่งร่างกายขึ้นมาซะสิแปลว่าอย่าทำให้คนอื่นเป็นห่วงแล้วมาสบายใจเฉิบอยู่สิเวโดล่าทำเอาริมูรุแตกตื่นขนาดไหนพอนึกถึงเรื่องนั้นแล้วก็ชักอยากบ่นขึ้นมาถ้าทำได้แล้วก็ทำไปนานแล้วเฟ้ยที่สำคัญกว่านั้นน่ะริมูรุเจ้าต่างหากที่ควรจะใจเย็นแล้วเคลื่อนไหวให้มันระวังกว่านี้ไม่ใช่หรือไอ้เจ้าบ้านี่ถ้าฉันใจเย็นแล้วก็นะไม่มีทางทำอะไรบ้าบินอย่างการรับมือกับตระกูลมังกรพร้อมกัน2 ตนหรอกเรื่องนั้นไม่ต้องบอกให้มาบอกหรอกหน้าพอใจเย็นลงแล้วริมูรุก็นึกขึ้นมาเหมือนกันว่าก็ยังอุตส่าห์ปลอดภัยดีอยู่อีกแฮะแต่ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างรอบคอบนี่คงไม่ไหวหรอกเดิมทีระดับของการคิดจะต่อกรกับตระกูลมังกรมันก็ห่างไกลจากคำว่ารอบคอบไปไกลลิบแล้วระหว่างคิดแบบนั้นอยู่เวโดล่าก็เตือนอย่างนึกสนุกโอ้ระวังหน่อยล่ะจะปล่อยอัศนีบาทดำแล้วนะริมูรุได้แต่คิดว่าอย่าพูดแบบไม่ทุกร้อนเหมือนเป็นเรื่องทั่วไปสิแถมที่ปล่อยออกมายังไม่ใช่อัศนีบาทดำแต่เป็นสายลมเพี้ยความตายต่างหากแต่ไม่ว่าแบบไหนชิเอลก็หักล้างให้ได้อยู่ดีหรือจะหลบก็ได้แต่ที่โกหกนี่คิดอะไรอยู่นี่นายสายฟ้าตรงไหนกันนี่มันสายลมเพี้ยความตายต่างหากพอบ่นออกไปอย่างหัวเสียเวโดล่าก็หัวเราะพางแก้ตัวโทษทีนะกากดูเหมือนข้าจะยังจับการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเองไม่ได้นะพอจับได้อยู่หรอกว่าจะใช้ท่าออกมาแต่โอกาสถูกก็น่าจะสัก 50% ได้สรุปคือใช้อ้างอิงไม่ได้สินะคุณศัตรูก็ใช้ควบคุมความน่าจะเป็นได้ด้วยสิเมินการคาดเดาของเวโดล่าไปน่าจะดีกว่าเข้าใจแล้วช่างเถอะนายน่ะเงียบไปเลยในเวลาสำคัญแบบนี้ขืนเชื่อคำพูดขอไปทีแล้วพลาดขึ้นมาก็หัวเราะไม่ออกกันพอดีสิพอบอกไปว่าล้มเหลวเวโดล่าก็เริ่มแตกตื่นเดี๋ยวก่อนริมูรุข้าจะพยายามนะอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์นิดนึงนะถึงจะอ้อนวอนอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ก็ไม่มีหลักฐานสนับสนุนคำพูดอยู่ดีตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับหลักเหตุผลมากกว่าความรู้สึกแล้วริมูรุก็ได้รับความช่วยเหลือมาแล้วด้วยแค่ได้ยินเสียงของเวโดล่าจิตใจก็สงบลงแล้วแค่นายปลอดภัยแค่นั้นก็ดีแล้วพอถามไปว่าตกลงปลอดภัยใช่ไหมเวโดล่าก็หัวเราะเสียงดังเหมือนทุกทีกากต้องปลอดภัยอยู่แล้วสิข้าคือมังกรสุดแกร่งเชียวนะได้ยินแบบนี้ก็วางใจพอคิดแบบนั้นเดิมทีคนที่ตัดเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณก็ไม่ใช่ลูโดล่าแต่เป็นข้าเองแหละพองั้นก็เท่ากับว่าข้าไม่แพ้ไงล่ะหาตะลุงนี่พลาดอะไรอยู่หมายความว่าไงอะไรกันเรื่องง่ายๆชื่อคอนโดมั้งตอนที่มัวหันไปสนใจการโจมตีของผู้ชายคนนั้นลูโดล่ามันก็เข้ามาครอบงำข้าไงล่ะรวมทันพี่ด้วยก็เป็น3 คนลุมเลยนะขี้โกงหัวเสียเลยล่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็อยากเสี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็เลยต้องตัดสินใจเลือกหนทางที่ปวดใจออกไปสำหรับคุณมังกรสุดแกร่งแล้วไม่ประมาทเกินไปหน่อยเหรอครับในสนามรบมันไม่ขี้โกงหรือใจสะอาดอะไรทั้งนั้นแหละอย่ามาพูดจาอวดเบ่งนะให้ตายสินี่นายทำอะไรไปเนี่ยถึงได้บอกอยู่ทุกวันไงว่าอย่าประมาทน่ะกากไม่นึกเลยว่าจะมาโดนเทศเอาในสถานการณ์แบบนี้ริมูรุได้แต่นึกระอากับเวโดล่าที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ดูสนุกอยู่เสมอมันดูบ้าบอก็เลยคุยต่อทีนี้การตัดสินใจที่ว่านั่นคือตัดเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณเหรอถูกต้องตามนั้นการครอบงำของลูโดล่ามันไม่ใช่แค่ข้าแต่ยังส่งผลไปถึงเจ้าผ่านเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณได้ด้วยนะสิดังนั้นก็เลยรีบตัดเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณเพื่อปกป้องริมูรุสินะพอได้ยินแบบนี้แล้วริมูรุก็โกรธเวโดล่าต่อไม่ลงหรองั้นที่เหลือก็วางใจฉันได้เลยข้าเชื่อใจเจ้าอยู่แล้วถึงไม่กังวลนี่ไงนั่นสินะจะทำให้เป็นอิสระเดี๋ยวนี้แหละเป็นเด็กดีรอไปก่อนนะกาพึงพาได้สจริงเชื่อใจอยู่แล้วน่าสหายข้าเข้าใจสถานการณ์ของเวโดล่าแล้วแม้จะถูกชิงสิทธิ์ในการควบคุมร่างกายไปแต่แกนจิตใจก็ยังอยู่ดีดูเหมือนเวโดล่าในตอนนี้จะแย่งสิทธิ์ควบคุมกลับมาไม่ได้ริมูรุคงต้องหาทางทำอะไรสักอย่างไม่น่ามีปัญหานะขอแค่แกนจิตใจปลอดภัยน่าจะทำอะไรได้แหละอย่างเช่นใช่แล้วและริมูรุก็ได้เอ่ยพูดกับชิเอลถ้ายังมีแกนจิตใจของเวโดล่าอยู่สามารถฟื้นฟูอัลติเมทสกิลเวโดล่าได้ไหมไม่มีปัญหายังมีข้อมูลของพลังหลงเหลืออยู่ขอแค่เชื่อมต่อแกนจิตใจของเวโดล่ากับเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณได้ก็สามารถกู้คืนอัลติเมทสกิลเวโดล่าได้ปัญหาแก้ไขได้อย่างง่ายดายก็แค่กลืนกินเวโดล่าที่อยู่ตรงหน้าให้หมดแล้วกู้คืนแกนจิตใจของเวโดล่าให้ได้ก็พอที่เหลือก็แค่ดำเนินการจริงเรื่องง่ายๆงั้นก็จัดการเลยแล้วกันจัดการศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดมังกรวายุคั่งเวโดล่าเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาแล้วถ้าอย่างนั้นรีบทำให้เสร็จไปดีกว่าปัญหามี2ข้อคือข้อกำจัดเรื่องเวลากับที่อยู่ของแกนจิตใจเวลายังมีอีกเหลือเฟือ
การพูดคุยกันเมื่อคู่ก็ใช้เร่งการคิดคำนวณเพื่อยืดเวลาออกไปที่จริงเพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วินาทีด้วยซ้ำถึงจะมีการตอบโต้กันจริงๆบ้างประปรายแต่ก็ยังมีเวลาเหลือมากกว่า3นาทีปัญหาคือตำแหน่งที่อยู่แกนจิตใจของเวโดล่านี่แหละแม้จะอยู่ในร่างกายและใช้โทรจิตผ่านแก่นเวทได้แต่ถึงอย่างไรการยืนยันตำแหน่งก็ทำได้ยากถ้ามันเกิดโอกาสทำลายแกนจิตใจขึ้นมามันก็จบกันแผนการจะผิดพลาดแล้วเวโดล่าก็จะไปเกิดใหม่ปกติแล้วการสร้างบาดแผลให้แกนจิตใจจะยากกว่าเพราะเวลาที่ถูกเพ่งเล็งสิ่งที่ต้องปกป้องไว้ก่อนก็คือแกนจิตใจแต่ว่าเวโดล่าในตอนนี้ตัดแยกแกนจิตใจออกจากร่างจริงเรียกได้ว่าไร้การป้องกันขืนประมาทว่าเล็งไปยังไงก็ไม่โดนแล้วเผลอโจมตีจนได้รับความเสียหายขึ้นมาคงกลายเป็นสถานการณ์ที่ขำกันไม่ออกถึงจะปลดปล่อยจากการครอบงำของลูโดล่าได้แต่ก็จะเสียบุคลิกของเวโดล่าในตอนนี้ไปฟื้นฟูเฉลียงทางเดินวิญญาณกับริมูรูไม่ได้ด้วยมีแค่เรื่องนี้แหละที่อยากจะเลี่ยงให้ได้ถ้าริมูรูกินเวโดล่าให้หมดในรวดเดียวก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้แล้วแต่ที่น่าเสียดายก็คือที่ต่อให้เป็นมิติเลขสมมุติริมูรูก็ยังไม่สามารถกลืนกินเวโดล่าที่ให้ความร่วมมือลงไปได้จะทำให้อ่อนแอลงโดยลดทอนปริมาณพลังงานลงสักระดับหนึ่งดีหรือว่าจะค่อยๆล่าเหยื่อโดยคอยระวังไม่ให้กระทบแกนจิตใจของเวโดล่าดีพอมาลองคิดดูแบบนี้แล้วการสร้างความเสียหายก็คงลืมไปได้เลยจะว่าไปที่ต่อยไปเมื่อกี้นี้ชักจะกลัวแล้วแฮะว่าอันตรายนิดหน่อยหรือเปล่าอย่าว่าแต่จะโค่นล้มเลยไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเวโดล่าซึ่งน่าจะสร้างความเสียหายให้ได้ยากจะบอบบางขนาดนี้ถึงยิงเวทมนต์ใส่สักนัด2นัดก็ไม่มีรอยขีดข่วนจะต่อยเตะก็ไม่มีความหมายต้องยกระดับการโจมตีแต่ละชนิดขึ้นไปด้วยอัลติเมทสกิลถึงจะเริ่มสร้างความเสียหายได้กระทั่งดิสอินทิเกรชันซึ่งเป็นเวทเทวะที่แข็งแกร่งที่สุดมาอยู่ต่อหน้าร่างกายใหญ่โตของเวโดล่าแล้วก็ยังทำได้แค่สร้างบาดแผลนิดหน่อยความต้านทานสูงของตระกูลมังกรซึ่งจัดว่าแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่เล่นๆดังนั้นการโจมตีส่วนมากจึงไม่น่ามีผลอะไรแต่ก็เผื่อไว้ก่อนโดยเฉพาะเวโดล่าในตอนนี้อยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งไม่มีสติไม่รู้ได้ว่าความเศร้าของคนที่ถูกครอบงำจะทำอะไรออกมาบ้างตราบใดที่ยังไม่มั่นใจว่าแกนจิตใจของเวโดล่าอยู่ตรงไหนคงจะยากที่จะหยุดการโจมตีจากทางริมูรุถ้าอย่างนั้นก็มีวิธีเดียวต้องพยายามค่อยๆล่าเหยื่อไปแล้วเฟ้นหาแกนจิตใจให้เจอเท่านั้นแม้จะต้องแข่งกับเวลาแต่ก็ต้องทำถึงจะมีแค่3นาทีแต่ก็3นาทีเชียวนะริมูรุไม่สนใจเวลาที่เหลืออยู่แล้วเปิดใช้เบเซบิลเต็มพิกัดกลืนกินเวโดล่าทันทีร่างกายของริมูรุเปลี่ยนจากร่างมนุษย์ไปเป็นสลามเน้นคุณสมบัติของร่างเมือกที่ไร้รูปทรงมากกว่ารูปลักษณ์ที่เคลื่อนไหวคล่องตัวโดยที่ชิเอลเป็นคนเปลี่ยนให้ตามความเหมาะสมตามการใช้ล่าเหยื่อในเชิงการโจมตีของริมูรุแบบนี้จะมีพื้นผิวสัมผัสมากกว่าก็เลยมีประสิทธิภาพดีกว่าร่างกายของริมูรุที่เปลี่ยนแปลงไปเข้าลุกล้ำผิวกายของเวโดล่าเพื่อเกี่ยวกวัดแต่ว่าเป้าหมายมีขนาดใหญ่เกินไปไม่ว่าจะยืดขยายร่างของริมูรุขนาดไหนสำหรับเวโดล่าแล้วคงเป็นเหมือนแค่จุดถึงจะเป็นงานที่รู้สึกกดดันอย่างหนักแต่จะมาตัดใจตรงนี้ไม่ได้ริมูรุเลยเร่งความเร็วการกัดเซาะแบบจู่โจมโดยไม่สนใจพร้อมกันนั้นก็ใช้กัดกินดวงวิญญาณค้นหาแกนจิตใจของเวโดล่าไปพลางนี่ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากชิเอลคงทำไม่ไหวไม่แน่ว่าชิเอลอาจจะได้ความสามารถในการคำนวณที่เหนือกว่าราฟาเอลจนแทบกันไม่ติดมาเลยก็ว่าได้ดูเหมือนว่าการวิวัฒนาการหลังได้รับชื่อมาจะไม่ได้มีแค่ปีศาจเสียแล้วเอาล่ะถึงจะไปได้สวยเพราะชิเอลแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคจะว่าไปตอนนี้ริมูรุกำลังเจ็บปวดเหลือแสนพอร่างกายของเวโดล่าเริ่มทำการต่อต้านตัวตนอันเป็นศัตรูแล้วจิตคุกคามวิญญาณมังกรของมังกรวายุครั่งกำลังทำลายร่างกายของริมูรุอยู่ริมูรุที่ตั้งใจจะกลืนกินให้หมดกับมังกรวายุครั่งที่คิดจะลบให้หมดสิ้นการลุกรับอันดุเดือดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเจ็บร้อนอึดอัดทั้งที่ไม่น่าจะรู้สึกเจ็บปวดแต่ความเจ็บปวดรุนแรงกลับเล่นไปทั่วร่างทั้งที่ความร้อนไม่น่าจะมีความหมายอะไรแต่กลับรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่สูงแทบจะละลายจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วก็ความอึดอัดทรมานที่เพิ่งจะได้รับรู้ในโลกนี้เป็นครั้งแรกความรู้สึกอันตรายที่เหมือนตัวเองจะถูกลบหายไปกระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของริมูรุอย่างหนักแต่ว่าริมูรุไม่อาจผ่อนการกัดเซาะของตนได้ริมูรุจะเอาชนะความทรมานนี้แล้วช่วยเวโดล่าอีกอย่างริมูรุก็ไม่ได้ตัวคนเดียวด้วยยังมีคู่หูที่พึ่งพาได้อย่างชิเอลอยู่จะกลืนกินพลังงานมังกรวายุข้างลงไปให้หมดทั้งแบบนี้และระบุตำแหน่งของแกนจิตใจของเวโดล่าให้ได้แต่เพื่อการนั้นแล้วความทรมานแค่นี้น่ะไม่เท่าไหร่เลยชิเอลไม่มีปัญหาสินะโปรดวางใจไม่เป็นไรแล้วพอได้ยินคำตอบที่น่าเชื่อถือริมูรุก็ยิ่งขยายการกัดเซาะเข้าไปอีกสิ่งที่เกะกะคือพลังงานที่กินเข้าไปนี่แหละปกติแล้วมันจะต้องย้อนกลับมาเป็นพลังงานให้ริมูรุแต่พออีกฝ่ายคือตระกูลมังกรระดับมันก็ผิดกันเลย
อย่าว่าแต่จะเป็นพลังงานที่ริมูรุกลับเริ่มทำลายร่างกายของริมูรุด้วยซ้ำองค์ประกอบของมังกรทรงพลังถึงขนาดนั้นไม่ว่าใครก็ลังไว้ไม่อยู่ทั้งอย่างนั้นกลับถูกครอบงำได้นี่แหละที่ยุ่งยากแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาบ่นทุกครั้งที่ร่างเนื้อของตนหายไปก็จะใช้ฟื้นฟูไร้ขอบเขตสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่พอทำแบบนี้ก็เลยสามารถฝืนรับพลังงานที่กินเข้ามาได้ถ้าทิ้งไปซะก็คงจะง่ายกว่าแต่ทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าไม่วิเคราะห์ประเมินให้ดีมันอาจจะไปสร้างความเสียหายให้แกนจิตใจของเวเดล่าเข้าไม่มีอะไรยุ่งยากไปกว่านี้อีกแล้วแต่วิธีนี้ก็ดีที่สุดเพราะปรึกษากับชิเอลแล้วจึงตัดสินใจแบบนี้ที่เหลือก็แค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆเลิกคิดแล้วทำงานต่อเวลาเหลือน้อยลงทุกทีแต่เป้าหมายกลับใหญ่โตเหลือเกินทักจะกังวลแล้วว่าจะทันหรือเปล่าตอนนี้ริมูรุก็เชื่อในตัวชิเอลจู่ๆชิเอลก็ได้รายงานริมูรุขึ้นนะครับว่าเนื่องจากว่างอยู่เลยลองดำเนินการวิเคราะห์หลายๆอย่างอยากฟังหรือไม่ริมูรุรู้สึกช็อกตาค้างคือว่านะที่ว่าว่างนี่หมายความว่าไงน่ะระหว่างที่ฉันกำลังอดทนต่อความเจ็บปวดทรมานมัวทำอะไรอยู่เนี่ยที่ทำไปคือการวิเคราะห์ประเมินพลังของเวลกินทำการวิจัย Cardinal Acceleration ที่ถูกกักกันอยู่ในมิติเลขสมมุติดูก็เลยจับหลักการได้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ถามสักหน่อยเอ๊ะนี่จับหลักการได้แล้วเหรอแม้ว่าการสร้างพลังขึ้นมาใหม่นั้นจะล้มเหลวแต่ถ้าแค่พัฒนาท่าที่ใกล้เคียงขึ้นมาแล้วก็สามารถทำได้สุดๆไปเลยนะชิเอลเนี่ยคิดซะว่าถูกอ่านอยู่ตลอดเวลาน่าจะดีกว่าแฮะเพราะงั้นก็ต้องคอยระวังให้กำแพงจิตใจแข็งแกร่งขึ้นมากด้วยแล้วคิดด้วยจิตใต้สำนึกส่วนลึกแทนดีกว่าแต่ยังไงก็เถอะการที่เรียนแบบท่าสังหารของเวลกินได้นี่พูดเรื่องน่าตกใจออกมาหน้าตาเฉยเลยนะอันติเมทสกิลไม่ใช่ของที่แค่เห็นแล้วจะเรียนแบบได้ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะนอกจากนี้แล้ววิเคราะห์อะไรได้อีกริมูรุนึกกลัวขึ้นมาเลยลองถามออกไปตรงๆทันใดนั้นชิเอลก็ตอบออกมาเหมือนรออยู่แล้วใช่แล้ววิเคราะห์สตอร์มบลัสเสร็จสิ้นแล้วทางนี้สามารถใช้เวลาที่เหลืออยู่บางส่วนเพื่อใช้งานสกิลได้เดี๋ยวนี่มันเรื่องสำคัญที่ถึงขนาดทำเอาลืมความทรมานเมื่อกี้ไปเลยไม่ใช่เหรอวิเคราะห์อะไรที่ดูยากๆแบบนั้นได้ในเวลาแป๊บเดียวเนี่ยมันออกจะเชื่อยากนะไม่ใช่นะเป็นเรื่องจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญด้วยเพราะประเด็นหลักอยู่ต่อจากนี้ต่างหากชิเอลได้ตอบริมูรุกลับไปนะครับเพลอมีปฏิกิริยาด้วยจิตสำนึกเบื้องต้นจนได้แต่ว่าช่างมันเถอะถึงยังไงปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีจะว่าไปลองคิดดูแล้วก็เข้าใจได้ริมูรุยังมีอันติเมทสกิลเวเดล่าเหลืออยู่จริงๆถ้าใช้ประโยชน์จากมันการที่สามารถสร้างสตอร์มบลัสขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกการใช้สกิลทรงพลังได้นี่สุดยอดไปเลยว่าตามตรงแล้วก็อยากได้ดังนั้นถึงจะตกใจแต่ริมูรุว่าถ้าเป็นชิเอลก็ไม่น่าแปลกอะไรเมื่อเป็นแบบนี้ชักจะคาใจกับข้อเสนอที่ชิเอลบอกว่าสำคัญแล้วสิแล้วประเด็นหลักที่ว่าน่ะคืออะไรล่ะริมูรุได้ถามชิเอลไปซึ่งชิเอลได้ตอบกลับมาว่าเกี่ยวกับพลังงานมังกรวายุครั้งที่ล่าเหยื่อมาตั้งแต่เมื่อครู่ได้วิเคราะห์เสร็จสิ้นเรียบร้อยสามารถเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายของไมลอร์ดหรือท่านริมูรุให้เป็นแบบเดียวกับเวเดล่าตระกูลมังกรได้จะดำเนินการหรือไม่อะไรนะพูดเรื่องที่ไม่สมควรออกมาหน้าตาเฉยเลยใช่ไหมเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายให้เป็นแบบเดียวกับตระกูลมังกรดำเนินการหรือไม่ซะที่ไหนล่ะไม่เข้าใจนิดหน่อยวุ้ยนี่ถ้าริมูรุเข้าใจถูกต้องเท่ากับว่าริมูรุจะกลายเป็นตระกูลมังกรสิซึ่งชิเอลก็ได้ตอบกลับมาการรับรู้นั้นถูกต้องแล้วหาถูกต้องกันเหรอนี่นายเอาจริงงั้นเหรอแน่นอนทีนี้จะวิวัฒนาการไปเป็นตระกูลมังกรหรือไม่ yes หรือ no ริมูรุเผยหัวเราะออกมาไปถึง3ระดับเวลาแบบนี้ยังจะถาม yes หรือ no อีกขณะคิดเรื่องไร้สาระแบบนั้นก็ออกคำสั่งว่า yes พริบตานั้นความเจ็บปวดที่ริมูรุรู้สึกอยู่ก็หายไปทั้งความเจ็บปวดความร้อนและความอึดอัดเพราะจิตคุกคามวิญญาณมังกรของมังกรวายุครั่งใช้กับร่างกายใหม่นี้ไม่ได้ผลเพราะว่าริมูรุเองก็ใช้จิตคุกคามวิญญาณมังกรได้แล้วนั่นเองสรุปคือริมูรุในตอนนี้ยิ่งกินเข้าไปเท่าไหร่พลังงานก็ยิ่งเพิ่มขึ้นปริมาณพลังงานของริมูรุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยอัตราความเร็วเสียจนนึกกังวลว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปจะขยายไปจนรับไม่ไหวแล้วคุ้มคลั่งหรือเปล่าแต่จู่ๆชิเอลก็ได้ตอบขัดขึ้นมาไม่มีปัญหาข้าจะจัดการให้อย่างไรที่ติเองนั่นสินะแค่มีชิเอลอยู่ก็ไม่ต้องกังวลกันแล้วปริมาณพลังงานของริมูรุที่กลายเป็นตระกูลมังกรแล้วเทียบเท่ากับเวเดล่าเสียทีขีดจำกัดถูกทำลายลงแล้วถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ในฐานะตระกูลมังกรตนใหม่ณที่แห่งนี้แค่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ก็ต้องนับว่ามังกรวายุครั่งรับมือช้าเกินไปจนเข้าขั้นวิกฤตแล้วชนะจนได้นะริมูรุเอ๋ยถึงจะตกใจที่เจ้ากลายเป็นตระกูลมังกรแต่ก็แสดงว่าข้ามองคนไม่ผิดนั่นแหละกาค่ะคุณเวเดล่าดูจะภูมิใจในชัยชนะและดูไม่ค่อยตกใจอะไรนักข้าเป็นคนเลี้ยงมาเองถึงจะพูดจาฟังดูคล้ายแบบนั้นแต่คงไม่ต้องบอกหรอกว่าคุณเวเดล่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย
อีกอย่างจะมั่นใจในชัยชนะยังเร็วไปสิ่งสำคัญอยู่ที่แกนจิตใจของวิดาล่าแต่ยังไม่รู้ตำแหน่งแน่ชัดเลยดังนั้นริมูรุเลยเลือกจัดการให้จบไปเอาล่ะมาปิดฉากกันไม่ยอมให้แกอ้างชื่อมังกรวายุคลั่งที่ฉันรักหรอกจะกลืนกินให้หมดสิ้นเบลเซบิลได้ทำตามคำสั่งของริมูรุกลืนกินมังกรวายุคลั่งจนหมดด้วยความยินดีและความเร็วที่น่ากลัวไม่เหมือนเมื่อครู่นี้ความสัมพันธ์กลายเป็นเพียงด้านเดียวนั่นคือผู้กินกับผู้ถูกกินราวกับภาพจำลองของหลักปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่มีผิดม่านการต่อสู้ครั้งใหญ่ปิดลงอย่างเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียงการวิวัฒนาการและถือกำเนิดบังเกิดขึ้นและก้าวหน้าไปอีกขั้นร่องรอยของพลังงานที่รั่วไหลออกมาทำให้รอบด้านปกคลุมไปด้วยแสงจ้าจนมองอะไรได้ลำบากนั่นคือแสงแห่งการอวยพรแสงแห่งความยินดีถึงการกำเนิดของตระกูลใหม่คือแสงที่เกิดจากร่างเก่าของริมูรุซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นตระกูลมังกรแต่กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์กระทั่งสิ่งตกค้างเหล่านั้นยังกลายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้ริมูรุแล้วหายไปด้วยเหตุนี้ริมูรุก็บรรลุเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์พอแสงดับลงที่แห่งนั้นก็เหลือเพียงร่างของสิ่งมีชีวิตที่ระบุไม่ได้อยู่เวโดล่าหายไปแล้วเวลกินตระหนักได้ว่าถูกสลามหรือจอมมารริมูรุกินเข้าไปแล้วตามข้อมูลที่ตรวจสอบมาริมูรุถือกำเนิดจากแอ่งแก่นเวทที่รั่วไหลจากตัวเวโดล่าทั้งอย่างนั้นริมูรุกลับกินมังกรวายุคลั่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเข้าไปแล้วกลายเป็นตระกูลมังกรตนที่5ของโลกโดยเกิดใหม่เป็นอัลติเมทสลามเทพดาราอสูรมังกรเมือกแล้วในที่สุดสลามนั้นก็เริ่มกลับคืนร่างมนุษย์ในมือถือดาบเล่มหนึ่งร่างกายไม่ได้สวมเสื้อผ้าอายุน่าจะราวๆ 15-16 ปีได้ส่วนสูงราว160เซนติเมตรถึงจะบอกว่าร่างเล็กก็คงไม่ผิดแต่ว่าปริมาณพลังงานที่ซึ่งบรรจุอยู่ภายในร่างนั้นทัดเทียมกับเวโดล่าหรืออาจเหนือกว่าได้ซ้ำดวงตาสีทองเรียวยาวงดงามดูราวกับมองทะลุซึ่งทุกสรรพสิ่งเรือนผมสีเงินเจือสีฟ้าอ่อนเปล่งประกายสีเงินยวงใบหน้าที่ไม่แบ่งแยกเพศค่อนไปทางน่ารักมากกว่าสวยและบรรยากาศมีมนต์ขลังที่ปกคลุมอยู่รอบตัวก็ยิ่งขับเน้นให้รูปลักษณ์นั้นงดงามผิวขาวราวกับจะเรืองแสงได้ปกคลุมไปด้วยออร่าผสมระหว่างสีดำกับสีทองจากนั้นริมูรุก็พึมพำบางอย่างคล้ายไม่พอใจแล้วออร่าที่ปกคลุมอยู่รอบตัวก็กลายเป็นเสื้อผ้าสีดำสนิทดูมีมนต์ขลังห่มคลุมกายนั่นคือการใช้สร้างสรรค์วัตถุที่พวกเดมอนถนัดสร้างเสื้อผ้าขึ้นมาการใช้แก่นเวทที่รั่วไหลออกมาจากร่างกายสร้างขึ้นมาจะทำให้กลายเป็นยุทโธปกรณ์ที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็ยากจะดูได้ริมูรุคุมพลังงานที่มีจนล้นไว้ได้ชะงัดจากนั้นก็ผุดรอยยิ้มด้วยความพอใจเวลกินมองดูสภาพการนั้นจากคุกที่ถูกคุมขังอยู่ระหว่างนั้นการถ่ายพลังงานก็หยุดลงกลางคันได้แต่ตะลึงเพราะเชื่อเหตุการณ์ตรงหน้าไม่ลงในการต่อสู้ของเวโดล่าน้องชายของตนกับริมูรุนั้นเวโดล่าได้เปรียบอย่างท่วมท้นไม่มีทางที่จะเอาชนะได้แน่นอนถ้าจะมีใครทำได้ก็ต้องเป็นตัวตนที่คุณลักษณะเหมือนกันตั้งแต่แรกเท่านั้นบังเอิญไม่จริงนะแค่บังเอิญเกิดขึ้นมาตรงนั้นพอดีเนี่ยนะเวลกินที่จมอยู่กับทะเลความคิดไล่ไปจนถึงคำตอบที่น่าตกใจแต่ว่าก็ยังไม่อาจยอมรับได้ง่ายๆแน่นอนอยู่แล้วเพราะไม่มีทางที่จะมีความบังเอิญอย่างการมีอสูรถือกำเนิดขึ้นมาใกล้ๆกับตระกูลมังกรซึ่งมีดวงวิญญาณที่เข้ากับองค์ประกอบของมังกรพอดีอยู่แล้วถ้าหากว่าถ้ากำเนิดขึ้นมาเป็นตระกูลมังกรตนที่5จริงก็เท่ากับว่าเป็นน้องชายแต่ว่าริมูรุกินเวโดล่าเข้าไปแล้ววิวัฒนาการไปเป็นตระกูลมังกรเวลกินจึงไม่อยากยอมรับที่จะเรียกตัวตนซึ่งทำแบบนั้นว่าตระกูลมังกรถ้าจะให้พูดก็เป็นอีกแค่อะไรบางอย่างที่คล้ายกับตระกูลมังกรยอมรับตัวตนน่ากลัวแบบนั้นไม่ได้หรอกและไม่อยากจะยอมรับด้วยควรลบให้หายไปเดี๋ยวนี้สัญชาตญาณของเวลกินร้องเตือนนั่นแหละถึงจะเป็นการกำจัดศัตรูให้น้องชายเวโดล่าเป็นน้องชายที่น่ารักของเวลกินเป็นเด็กแก่แดดชอบอาละวาดต้องคอยให้ดูแลอยู่เรื่อยแต่ก็เป็นอิสระเสียจนน่าอิจฉาถึงจะคิดเอามาใช้เป็นตัวหมากแต่สำหรับมังกรที่มีชีวิตยาวนานมันก็แค่พริบตาเดียวเท่านั้นไม่ได้คิดจะลบให้หายไปเลยแม้แต่น้อยไว้จบเรื่องแล้วก็ตั้งใจจะปล่อยไปทั้งที่เป็นอย่างนั้นวินาทีที่เข้าใจแล้วว่าเวโดล่าถูกกินเข้าไปต่อหน้าต่อตาเวลกินก็โกรธจัดจนสติกระเจิดกระเจิงกล้าทำกับน้องชายที่น่ารักของฉันได้นะเวลกินคำรามด้วยโทสะเวลา200วินาทีผ่านไปนานแล้วพัฒนาการสะบั้นไฟจึงสลายไปบัดนี้มังกรเพลิงโชติช่วงได้ทิ้งความมีเหตุผลแล้วมุ่งจิตมาดร้ายเข้าหาริมูรุโดยไม่คิดสนป้องกันตนเองละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสลาม 15.6 นี่เองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมที่เป็นคนเล่าก็ยังขนลุกเองเลยนะครับในช่วงที่ริมูรุวิวัฒนาการไปเป็นตระกูลมังกรนะครับเรียกได้ว่าสมใจทุกคนเลยนะครับว่าริมูรุเนี่ยจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่าริมูรุเนี่ย
ไปถึงตระกูลมังกรแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาละครับใครที่อยากจะฟัง 15.7 ต่อก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับShot it well from deep, but he's been good inside the York. Here he is putting up a tough shot and making it. Chanchar. Blazic. And now against Turkey to start the day off. I think the crowd's still collecting his breath, but how about... Tough assignment for Bako. He puts it up, and that's free. Entry pass to Toby. Blazic. Intercepted. Here comes Gillet. Oh, what a finish. Nice reverse from Gillet. Belgian League Player of the Year. He's played in Spain. He's a good player, but Doncic just... Demet's in the game. And he goes up against Baku unsuccessfully. Obasuhan picking up Obasuhan. Here it is again. What's the right play? That is the right play, isn't it? He tried to draw the defender. Maybe the lob. Ooh. Oh, look at this. Chanchar! Luka Doncic gets his first assist of the game. Doncic reads the situation. Oh, good block by Tumba. And now Lecomte. Is he going to race ahead of Chanchar? He gets blocked. Good timing by Vlatko Chanchar. And Dragic. And the repeated pass. Doncic to Zigadimets, gets it back. They switch. Not a good position for Tumba to be in right now. And that's where Doncic is going to beat you, and he does not finish. Yeah, I guess it was trash talk. Surprising. But you know, you don't want to wake up the bear, right? Exactly, but how about Taboo? And coming right out of the timeout, Slovenia get it back.
Uh-oh, Lucas got it from the logo, and this time misses. Yeah, Mike, what this team cannot do, Belgium, is turn it over, and they gotta protect the boards on this end of the court. And a foul called. What a great opportunity for Van Wen. Then Doncic runs into DeZeu, and the pass goes out to Alexei Nikolic. Screening, details. You don't want to just kind of go through at half speed. And Taboo comes down and hits another three-point in the competition. His left eye, but it hasn't affected his shot. Here's Doncic backing his way in, and Van Wen. Belgium right now in a very good position. So Doncic. Pretty good ball movement from the Belgian team. Lever from the right. That's what you call production off the bench. Here's Doncic stepping back. Oh, boy. The president over there on the sideline. And Chile just banks it right or wrong that one. But at the end of the day, they have definitely shown they're not going to hold back calling technical. Here's Gillet, 4-point trip. Wow. Tried to play through the post and play through different situations. We got a few turnovers. Let's see if he banked it. I think he did. He just clipped. Former player himself. Just to go around and watch his son play basketball. Working for Slovenia TV here. DeZeu's pass, batted out of bounds. Oh. There is Prepelic. Oh, yeah. That's more like it. We've seen good playmaking from Prepelic. It's great to see him do what he does, his identity, hitting that three. Obasohan. We come to the knockout stages. No game should be easy. You've got to respect every opponent. It's an accomplishment to get here. And to the referee about, hey, that's a foul, it's a foul, it's a foul. And then when Doncic walks over to talk to his coach, Obasohan comes over to the referee saying, hey, he's hooking. Here's Lecomte, drives in again, and he lays it up and in. Second time in the last round of 16, day one. And already France winning over Turkey. And the pass intercepted by Doncic. And he goes right in and lays it up. And quickly to the other end, Lecomte, and he's fouled! Blažić stunts. Unnecessary foul there from Toby. Again. There goes Gillet. Baseline. Again, another reverse layup. Goodness me, what a dazzling shot that was. Do it is focus in on the defensive side, get your stops, get your rebounds, and create some offense. And this feels kind of like a March Madness type of game where all of a sudden you look up and Belgium are down one. Upset special. Wow, Doncic. Again. Rebounds and runs. Look out. This is where he likes to be as well. And Lecomte this time for threes, feeling it. Here comes Dragic. Dragic gets in. Oh, he runs into the Taboo. And they so quick and crafty with the ball. And you see Taboo just ran up under him. Like Doncic drew the other end. Players. And so Alexandre Libera checks into the game for Obasohan. And it's just a little more speed. Pass it around. Well, you know he can shoot it, and he does! Teamwork, not allow so much separation as he steps back. Dragic gets inside, puts it up, and Chile with the rebound. Performance here by Coach Georgia, and Doncic now missing. Not able to rebound the miss. It gets back to Doncic. And gets it to drop. Final seconds ticking off the clock here in the third quarter. Taboo ends up putting it up right at the end. Look at Doncic. How am I going to guard the big fella? Belgium's first lead of the game. But this is
this is the game that one day you tell your grandkids about. I took on Luka Doncic in Slovenia at the Eurobasket, and Van Rossums, the Thomas Vandenspiegels, you name it. It's Doncic just scored for Slovenia. Here he is getting fouled, and he scores. 3-point play opportunity. Behind the bottom of the net. That's so much talent from Luka Doncic. Belgium having come from Tbilisi. Taboo has it knocked away by Dragic. And Dragic goes in and scores. 5-point lead now for Slovenia. Luka, 33 points. Is he about to get to 35? Gillet, and that was short, and it created shooting threat of Prepelic. That was a difficult situation to be in. Prepelic took advantage. First one in trouble. Yeah, Doncic made a stand. He bodied him up. There's the first elbow, the offensive foul, a clear call, easy call for the officials. Now watch this. Watch what happens after 2 games in a row in the FIBA Eurobasket. That's the question. Because he's going to be getting close. Ironically, thank you for calling that. This is Dragic who you're talking about. Just the ability to, again, we knew this was going to be a daunting challenge to try to compete. These guys can leave here with great pride and feeling good for their upcoming games in the windows and season. Well, it's of upset, but you've got to.สุดก็ถึงวันที่เราจะได้บินไปอเมริกาแล้วตอนนี้เป็นเวลาแบบตี 2:30 โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G for You นะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน NBA 2K ตอนนี้ประธานบาสเกตบอลฟิลฟอยเยอร์เนี่ยเขากำลังโดนเล่นอย่างหนักเลยอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งในคนที่มีอนุพลในการดึงนายมาแล้วพูดตรงๆก็คือไม่ว่าจะดีหรือแย่ตอนนี้มันก็สิ่งสำคัญในตำแหน่งของนายอยู่แล้วใช่งั้นถ้านายทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องแบบจริงจังขึ้นมาเนี่ยมันก็จะผลักดันให้นายก้าวไปข้างหน้าได้เยอะขึ้นนะอย่างที่ผมบอกเลยผมพร้อมทำทุกอย่างแค่พูดออกมาครับว่าต้องทำอะไรโอเคงั้นถ้าโอเตล่ายังคิดว่าสิ่งที่เฟรดดี้ทำอยู่มันผิดและเป็นความเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงเหรอใช่ทำไมอ่ะเขาเป็นนักมาร์เก็ตติ้งนะมันจะทำให้เสี่ยงอะไรอ่ะฟังนะทำไมอ่ะดูเขาเป็นคนตรงๆกับผมมากเลยฉันก็ว่างั้นเหมือนกันแต่ทำไมโอเตล่าถึงได้วอรี่ล่ะฟิลเลกาซี่เนี่ยมันมีบางอย่างที่มันผูกมัดอยู่กับเขาแล้วแนวความคิดของเฟรดดี้อาจจะไม่ถูกก็ได้โอเคนายต้องจำไว้นะโอเตล่าเนี่ยมันเป็นหัวแบบโอสคูลเขาคิดว่าใครที่แบบใช้คอมพิวเตอร์มาผลักดันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดเข้าใจไหมฉันแค่ต้องบอกว่านายต้องทำออกมาได้ดีแน่เพื่อนใจเย็นๆก่อนนายก็แค่ต้องทำการเล่นให้มันออกมาดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้คือสิ่งที่ผมโฟกัสตลอดคือเล่นให้ดีแล้วนายต้องการเงินใช่ไหมใช่ทุกอย่างก็ต้องการเงินอยู่แล้วไม่หาเรื่องเลยนั่นแหละที่ฉันหมายความจริงๆเราต้องอุทิศให้ทั้ง2อย่างเพราะฉะนั้นตอนแรกหนึ่งเลยคือตอนนี้เดี๋ยวไอ้เรื่อง PR พวกนี้ก็ทำให้เฟรดดี้เขาไปจากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างมันดีเนี่ยนายก็จะได้รับความรักจากแฟนๆอยู่ดีโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปเข้าใจหรือเปล่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราจะสามารถทำให้ทั้งโอเทล่าและเฟรดดี้มีความสุขไปพร้อมกันได้แล้วทุกคนถ้ามันมีความสุขเป็นหมดใครที่ดีสุดแหละก็คือนายถูกไหมเริ่มจะ make sense แล้วแบบเนี้ยงั้นเราควรจะเริ่มตรงไหนเบียร์กับแอชลีย์กำลังไปดูเรื่องเกี่ยวกับ PR ให้นายอยู่ก็ตอนนี้ถ้ามันสำคัญที่สุดก็คือผมคือคนของคุณในตรงนี้นะมีอะไรก็บอกให้ผมทำแล้วกันตอนนี้นายแค่โฟกัสในการเล่นบาสให้ดีก็พอไปทำสิ่งที่โอเทล่ากับโค้ชให้ทำให้สำเร็จถ้าเกมออกมาดีทุกอย่างก็จะออกมาดีเข้าใจไหมแน่นอนผมต้องทำออกมาดีแน่ๆฮะโอเคนั่นแหละคนของฉันลุยเลย
เอาละมาถึงที่ห้องแต่งตัวนะครับผมล็อกเกอร์รูมเพื่อเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้ออย่างรวดเร็วครับผมเตรียมตัวสำหรับแมตช์ต่อไปนะฮะโอเคเราจะต้องทำให้ดีตรงนี้มีเกเตอเรดด้วยเติมได้ใช่ไหมฟิลเกเตอเรดโอ้โหแอดทุกคาฟรีเหรอวะอ้าวอย่างนี้ก็สบายสิครับผมโอเคอันนี้เพิ่มอะไรเนี่ยเกเตอเรดซูเปอร์เชคslow down energy loss 25% increase energy เดี๋ยวก่อนแล้วคือกูกินได้ไม่อั้นเลยเปล่าวะอ๋อไม่เสียตังค์มาโจยนี่ไง500บอกฟรีเด้อบอกฟรีไม่เป็นไรแต่เพราะว่าเราสามารถใช้เกเตอเรดในตอนที่ไปเทรนนิ่งก็ได้ครับผมโอเคอันนี้เป็นเหมือนทางลัดแต่ว่าใช้ตังค์เงินไม่เหลือนะจ้าเอาละครับวันนี้เหมือนจะได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมไปลุยกันเลยวู้ฮู้เอาละครับผมวอร์มอัพด้วยความมั่นใจเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มานั่งในที่ประจำของเราครับผมมานั่งสำรองรอโอกาสลงเล่นนะครับผมยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะเฮ้ยเย็ดโดวันนี้เจอกริซลี่ฮะแล้วนั่นโอ้ยจะไหวไหมเนี่ยแจ็คสันจูเนียร์ให้มาจามอรันเจอกับยูโรโกะโอ้ยได้อยู่จังหวะแก crossover นี่คือกูเอาไม่อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้เฮ้ยเพื่อนขอโอเค3คะแนนโอ้ยมาก่อนเลยครับผมต่อหน้าจาโมแรนน่ะโดยจาบอกเมื่อกี้ทำอะไรกูไอ้น้องโฟลเตอร์โคตรสวยเนี่ยเจอจาตลอดเลยว่ะเรียกพี่แอนโรก่อนโอ้จังหวะหมุนแต่จาเขารู้ทันว่ะเอาบอลไปวูดขึ้นนั่นแหละครับผมสวยมากฮะสุดยอดเฮ้ยโหแม่งมีสกรีนด้วยชิปหายธรรมดากูก็จะไปทันอยู่แล้วไม่ต้องมาสกรีนหรอกครับพี่ชายเอาละไฮบอลมาที่ดีวีดีบอกว่าโอเคให้สวยเอาดีครับผมเลย์อัพสวยๆไปสูสีนะเนี่ยแต่ว่าเกมรับกูเอาไม่อยู่จริงๆเลยว่ะเกมรับกูเอาไม่อยู่เลยครับผมจามูแรน8แต้มไปแล้วนะคืนนี้โอ้โหให้บอลเย็ดเคจะให้ใกล้ๆสวยแล้ว10แต้มไปเลยครับผมพี่จา18แต้มเท่าเจอกับจาครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เผามึงเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหมอะปะโถเอ้ยโอ้เทอร์โนเวอร์แรกมาเทอร์โนเวอร์ที่2ดิเทอร์โนเวอร์แรกอะไรล่ะเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นโอ้โหน่าหนีแย่แล้ว20-18นะครับผมนี่เราตอนแรกนำมาดีๆนะเนี่ยตัวสำรองลงปุ๊บเสียปั๊บเลยครับผม3คะแนนโอ้โหไม่ได้ด้วยครับเรียบร้อยครับจบควอเตอร์แรกไปโดนนำอยู่20-18นะครับผมคุณผู้ชมซึมนะรอให้พวกพี่ๆเขาลงไปตัวจริงกูมานั่งสำรองอีกแล้วแม่งเอ้ยเล่นไม่ออกครับผมวันนี้เจอพี่จาเข้าไปซึมเลยกูเอาหน่อยโอเคเจออีกแล้วเรียกทางด้านของเดอะไวท์พาวมาโอเคดักสวยมาครับผมเอาไปพี่พาวสวยมากครับผมมานี่ไม่เล่นไม่ออกก็แอสซิสต์แม่งเลยฮะดูว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยของโนมิวันนี่ให้ข้ามหัวแม่งเข้าไปเลยครับผมหยอดตรงนี้สวยมากจามูแรนจาให้มาตรงกลางที่แฮร์ริสบอกว่ากลับมาที่จ่ายทีนึงจามูแรนออกมาที่โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเปรตเอ้ยกลับไปที่ MP ยูโรโกะคุงสวยครับ3คะแนนโอ้โหไม่ลงอีกเอาแต่ว่ารีบาวได้ไม่ได้ด้วยครับผมมาเบนให้มาที่โมแรนและโอ้โหได้ขึ้นจบอีกครับบรูคส์โอ้ยจังหวะดึงสวยแต่ว่าโมแรนมันโคตรไวให้มาเทิร์นโอเวอร์อีกแล้วเทิร์นโอเวอร์กระจุยเลยครับผมจาโมแรนมาเองงัดกึ่งห่วงเลยเปรตเอ้ยโอเคพิกแอนโรโรสิมึงโรสิมึงไม่โรวิ่งดีว่าได้ฟรีโทรเลยครับเนี่ยผมเองครับผมเองไว้พาต้องมาดึงเพื่อนลุกขึ้นนะฮะฟรีโทร2ลูกมาลูกแรกสวยๆโอ้โหเขียวเลยครับผมสบายๆมีการเปลี่ยนตัวด้วยมาอีกลูกหนึ่งขอลงได้ไหมใจเย็นโอเคกูลั่นอีกแล้วครับผมมาที่ใครวะเนี่ยเบนให้มาที่โอ้โหเล่น
ชื่อแม่งยาวมากแจ็คสันมาที่จาโมแรนนะฮะแล้วก็สีอ่อนด้วยแม่งกลืนไปกับสนามอ่านไม่ออกเว้ย โอ้มันจะหมดครึ่งแล้ว3คะแนนก่อนหมดครึ่งไม่ลงครับผมถ้าลงนี่อะไรเนี่ยแซบเบอร์วอล์กเกอร์เหรอเฮ้ยคืออะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเยโดโชว์พักครึ่งครับผมเยดีโคตรพร้อมภาพนี้แม่งสุดยอดเลยว่ะผมขอพูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะผู้ชมผมไม่รู้ว่าแม่งติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงเฮ้ยเอาว่ะเยโดเจอเบอร์วอล์กเกอร์เยเดเบรกแดนซ์อาจารย์เฮ้ยมันเท่ว่ะชอบนี่กูลืมอยู่เลยนะว่าเนี่ยกูตามแล้ววันนี้เล่นไม่ดีนะเนี่ยโอ้โหดูดิชอบภาพนี้ทำดีจัดเลยแล้วยิ่งใน next gen ยิ่งแบบสนุกเอาหน่อยครับผมโอ้โหทีเมทเรทนี่ล่อไป4 ลบแล้วว่ะวันนี้แย่จริงโอเคมาหน่อยครับผมแม็กกี้เอาเขาหน่อยวะเฮ้ยอย่าจังโอ้โหจริงๆตรงเซนเตอร์เราก็มีปัญหาแรงหมดแล้วเชี่ยดีวีดีมาหน่อยครับพี่โถเอ้ยพี่ไม่แม่นพี่ไม่ชูดวะเฮ้ยแม็กกี้ได้ว่ะเอาหน่อยแต่แม็กกี้มันได้แค่รีบาวเกมรู้ว่าเกมรับไม่ได้เฮ้ยเบนชูดเลยเหรอโอ้โหโจนส์ไม่ใช่เบนดีวีดีพี่ดีวีดีครับโอเค3 คะแนนโอ้ยเฮียเมื่อกี้กูว่าเขียวนะไม่เป็นไรโอเคมีตัวรีบาวอยู่ครับผมจัดไปใกล้หมดควอเตอร์3แล้วโอ้โหแต้มแม่งตามอยู่โคตรเยอะเลย13 คะแนน13 คะแนนคุณผู้ชมยิ่งเราเล่นยิ่งเสียต้องเอาหวังพึ่งตัวจริงลงมาเล่นแล้วโอเคหวังพึ่งไม่ได้เหมือนกัน3โอ้โหคือจะตามทันได้เนี่ยกูต้อง3รัวๆแต่ตอนนี้3มันรัวไม่ลงแล้วเนี่ยเหมือนเราจะติดสถานะแข็งมาวะเนี่ยชูดไม่ลงเลยโอ้ละจ่าโอ้โหหมุนตัวสวยแล้วขึ้นวางสวยทุกอย่างแต่ไม่ลงกูยอมแต่มันหมุนตัวแล้วยูโรโกะคุงมันกี่ตัววะมันโอ้โหเทิร์นโอเวอร์อีกแล้วเทิร์นโอเวอร์ไป4 ทีแล้วเนี่ยวันนี้4-5 ทีแล้วดูดิเดี๋ยวคลาร์กมันจะพลิ้วไปไหนคลาร์กแจ็คสันจูเนียร์แจ็คสันขึ้นโอ้โหแต่ว่าไม่ลงครับผม
ช้อปปี้กำลังจะเจ๊งหรือเปล่าถ้าช้อปปี้หายไปเราจะทำยังไงดีและวิเคราะห์วงการสตาร์ทอัพเบาๆแบบเวอร์ชันคุยกับเพื่อนรู้เรื่องเพิ่งสรุปให้ฟังค่ะสรุปข่าวมาจากใจกลางมหานครนิวยอร์กนะคะเพราะว่าเห็นไทม์ไลน์ประเทศไทยเนี่ยแชร์กันเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับข่าวล่าสุดที่ Shopee เนี่ยเพิ่งปิดกิจการไปใน4ประเทศนะคะหลายคนนะคะก็เลยอาจจะไปเชื่อมโยงกับข่าวที่มีมาเรื่อยๆตลอดทั้งปีของ Shopee นะคะทั้งมีการปลดพนักงานของ Shopee Pay แล้วก็ Shopee Food ในประเทศอาเซียนทั้งหมดเลยเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งรวมไปถึงเมื่อต้นปีเนี่ยก็เพิ่งมีการปิดสาขาที่ฝรั่งเศสแล้วก็อินเดียไปพอมารอบนี้เนี่ย4ประเทศใหญ่เลยปิดไปเหมือนกันหลายคนก็แอปอีคอมเมิร์ซที่ฉันใช้อยู่เป็นประจำมันจะเป็นยังไงบ้างนะในประเทศไทยฉันก็คิดว่ามันน่าชวนคุยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราในตอนนี้เราไปถึงสตาร์ทอัพที่เราใช้โค้ดฟรีต่างๆเนี่ยเขาดำเนินงานกันยังไงนะคะก็จะเล่าให้ฟังแบบเมาๆแล้วกันเพราะรู้สึกว่าก็มาเมืองนอกก็ต้องทำงานนิดนึง ที่ไทยไม่ปล่อยให้พักผ่อนนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะเริ่มจากเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเกิดอะไรใหญ่ๆขึ้นบ้างกับ Shopee ทั่วโลกในปีนี้นะคะจริงๆเราจะเห็นว่า Shopee ที่เป็นแอป e-commerce เนี่ยเขาก็มีการขยายบริการต่างๆให้ครอบคลุมมากขึ้นมีทั้งแบบ Shopee Pay Shopee Food เนาะในไทยก็นิยมกันมากๆก็เป็นธรรมดาของสตาร์ทอัพนะคะที่จะต้องมีการขยายบริการให้ครอบคลุมมากขึ้นก็เป็นเทรนด์ว่าต้องเป็นซูเปอร์แอปทำได้ครบทุกอย่างในนี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงสถานการณ์แบบนี้ที่มีการขยายธุรกิจก็ Shopee อาจจะดูไปต่อไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะคะก็มีข่าวที่แบบปลดพนักงานสายฟ้าแลบ300 คนกันทันหันเลิกจ้างในแบบหน่วยยูนิตของ Shopee Pay แล้วก็ Shopee Food ซึ่งเป็นสิ่งเกิดใหม่เป็นพนักงานในประเทศกลุ่มอาเซียนทั้งหมดรวมไปถึงไทยด้วยซึ่งความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าการไปเปิดตลาดใหม่business unit ใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะคะ food delivery เนาะ Shopee ก็แบบส่งของได้ก็จริงนะคะแต่ว่า food มันก็เป็นอีกสาขาหนึ่งเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงส่วนธุรกิจ payment เนี่ยที่เป็น Shopee Pay ก็จริงๆต้องอาศัยคนจำนวนมากลงไปติดต่อร้านค้านะคะแล้วก็การแข่งขันสูงเช่นเดียวกันก็เลยต้องเป็นการรัดเข็มขัดค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบขยายเร็วเกินไปแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือการปิดกิจการในประเทศใหญ่ๆหลายประเทศทั้งฝรั่งเศสอินเดียเม็กซิโกอาร์เจนตินาชิลีโคลัมเบียซึ่งแทบในทุกประเทศนะคะก็เปิดกิจการสั้นมากอย่างเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยเปิดอยู่แค่4 เดือนเท่านั้นแล้วก็ถึงใจเลยว่าปิดค่ะเลิกในความเห็นของเฟื่องก็ถือว่าประเทศเหล่านี้นะคะก็เป็นประเทศที่ Shopee ก็คงอยากจะแบบขยายไปตีตลาดแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ในเวลาทำธุรกิจเนาะอันที่เป็นแบบขยายไปกลุ่มธุรกิจใหม่ๆ business unit ใหม่อย่างอันแรกที่บอกไปมี Shopee Pay Shopee Food ก็เป็นท่าหนึ่งนะคะแต่ว่าการขยายอีกท่าหนึ่งก็คือเอาแบบธุรกิจเดิมของตัวเองที่แข็งแกร่งนี่แหละไปเปิดในประเทศอื่นๆนะคะเพื่อเป็นการขยายระดับแบบภูมิภาคแทนซึ่งก็คิดว่ามันเป็น wise choice เป็นทางเลือกที่ฉลาดนะคะซึ่งถ้ามองดูดีๆเนี่ยแม้ประเทศเหล่านี้จะเป็นประเทศที่เราแบบก็ดูมีตลาดใหญ่อยู่นะแล้วก็เป็นข่าวถ้ามองดูดีๆเนี่ยข่าวนี้อาจจะดูน่าตกใจนะคะว่าทำไมปิดกิจการเร็วและเยอะขนาดนั้นมันกำลังจะแบบเฮ้ยแย่หรือเปล่าแต่เฟื่องก็มองว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ประเทศที่ทำรายได้หลักให้กับ Shopee แล้วก็ในหลายๆประเทศก็มีเจ้าตลาด e-commerce ของตัวเองอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะคะดังนั้นการที่แบบShopee ลองตลาดลองทำเต็มที่แต่ว่าเลือกที่จะหยุดกิจการน้องเล็กพริกขี้หนูนะคะแต่ว่าออปชั่นจัดเต็มเลยค่ะต้องคันนี้เลยค่ะ 220i แกนคูเป้ M Sport นะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนิ้งนะคะที่ช่อง All About B&W ค่ะวันนี้นะคะนิ้งจะพามาชมนะคะน้องเล็กพริกขี้หนูของเราค่ะ220i แกนคูเป้ M Sport นะคะจะพามาชมทั้ง2คันเลยค่ะจะเป็นคันนี้คันเดิมๆนะคะแล้วก็อีกคันนึงที่แต่งหล่อไปแล้วเรียบร้อยใส่ชุดแต่งหล่อมากๆเลยค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าชอบคันไหนค่ะ
220i แกนคูเป้สปอร์ตนะคะราคาพิเศษเลยค่ะ 2,239,000 บาทนะคะบีทไอสแตนดาร์ดค่ะดาวเริ่มต้นนะคะที่ 0% ค่ะฟรีประกันภัยชั้น1นะคะสูงสุดถึง3ปีเลยค่ะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้น 1.79% นะคะส่วนลดนะคะสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยค่ะแคมเปญนะคะลูกค้าอาชีพพิเศษนะคะหรือว่าลูกค้าเก่ายูโรป้ามอเตอร์นะคะจะได้ส่วนลดออนท็อปพิเศษอีกค่ะซีรีส์2คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2,000 ซีซีค่ะแรงม้านะคะอยู่ที่ 192 แรงม้าแรงบิด 280 อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะดีไซน์นะคะแบบคูเป้สปอร์ตเลยค่ะมาพร้อมกับกระจกไร้ขอบนะคะแล้วก็สลูปนะคะออปชั่นคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะเดิมๆนะคะยังหล่อขนาดนี้เลยค่ะต่อไปนะคะนิ้งจะพาไปชมซีรีส์2นะคะที่แต่งชุดแต่ง M Performance เรียบร้อยแล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะว่าจะหล่อแค่ไหนไปดูกันเลยและนี่ก็คือ 220i M Sport นะคะที่แต่งหล่อเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนิ้งพามาชมภายนอกกันก่อนนะคะกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าดำแบบแบ็คไฮกอสค่ะกระจกมองข้างนะคะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะสปอยเลอร์หลังนะคะจะเป็นแบ็คไฮกอสนะคะดิฟฟิวเซอร์หลังนะคะเป็นแบ็คไฮกอสเหมือนกันค่ะมาพร้อมกับทรงท่อเหลี่ยมนะคะเพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะชุดล้อนะคะเพิ่มไซส์19 นิ้วลาย 555M คู่กับเบรกแดง M Performance นะคะที่จะทำให้เบรกนะคะมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะภายนอกนะคะยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยค่ะของเดิมนะคะปกตินะคะจะไม่ได้มีแพนเนลชิพมาให้นะคะแต่ว่าคันนี้พิเศษมากๆเลยจะเปลี่ยนพวงมาลัยนะคะให้เป็น M Performance นะคะพร้อมกับแพนเดลชิพให้เลยพิเศษเฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นเลยค่ะราคาชุดแต่งคันนี้นะคะอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะคะแต่ว่าวันนี้เราลดพิเศษให้เลยนะคะเหลืออยู่ที่400,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้ายูโรป้ามอเตอร์และลูกค้า BMW ทุกท่านที่สนใจอยากจะแต่งรถแบบนี้นะคะสามารถติดต่อนิ้งได้เลยค่ะที่เบอร์ 0613547879 ค่ะสามารถนัดดูรถจริงหรือว่านัดเทสได้กับนิ้งได้ที่โชว์รูมยูโรป้ามอเตอร์ทุกสาขาเลยนะคะแคมเปญพิเศษรออยู่ค่ะรถนะคะมีพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BW ด้วยนะคะอย่าลืมโทรหานิ้งกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้าร่วมสู่รายการ Viewfinder นะครับสดๆทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับกลับมาครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับดังนั้นใครอยากจะคุยอะไรมีอะไรไปดูอะไรมาไปเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องถูกใจก็ไม่ต้องบ่นมากนักนะครับ คือมันดี 23 เนาะตั้งแต่วันที่ 9 งานของดิสนีย์เขาก็ทยอยปล่อยนู่นปล่อยนี่ออกมานะครับผมก็เห็นฟีดนู่นฟีดนี่เต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยก็เอาเท่าที่เหมาะสมนะครับเอาเท่าที่เหมาะสมผมถามพี่ต่อไปวงแตกเปล่าผมถามอลิสดีกว่าเราเรียกไม่ได้ไม่ต้องหลบไปหลบมาอลิสเห็น Little Mermaid ยัง First Look Ariel ยังไม่ได้ดูเต็มเลยค่ะเห็นเป็นภาพนิ่งโอเคคือไม่อยากตัดสินหนังสือจากหน้าปกอยากดูพูดตรงๆนะคืออยากดูคือหนูรู้สึกว่าชอบตัวละครนี้โดยที่เอาจริงๆคือเหมือนหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูชอบมากๆคือเพลง Part of Your World อลิสต้องฟังเพราะว่าร้องเพราะมากใช่ก็เลยรู้สึกว่าถูกไหมครับพี่แต่หนูเคยฟังเขาร้องเพลงอยู่แล้วนะนักร้องนักพากย์ที่รู้จักกันเขาบอกผมว่าปกติน้องเป็นสายแบบดิว่าใช่แต่ว่าอันเนี้ยเขาแอดจริตแบบ R&B เข้าไปข้างในพี่ต่อไม่จะสนับสนุนน้องเลยนะคือหนูอะไรอย่างนี้หนูไม่ยึดติดหนูเลยไม่ยึดติดที่แคสนะหนูรู้สึกว่าถ้ายังสามารถแบบส่งสารได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเชื่อมโยงได้ไม่ยากเดาแบบนี้แล้วกันปลาเปลือยก็ดูจริงดีนะฮะครับพี่ต่อครับคือส่วนตัวผมว่าแบบก็คือทำอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรว่ากันอยู่แล้วแล้วก็จะตีความคือเงือกมันก็ไม่ได้เป็นเงือกแบบฮันคริสเตนแอนเดอร์สันไงมันก็เป็นเงือกแบบคาริเบียนในคุณจำเงือกไอ้นี่ได้ไหมล่ะPirate of Caribbean น่ะครับคือเงือกก็เป็นแบบนั้นมีแยกเขี้ยวยิงฟันแบบนั้นแล้วก็ดูแปลกๆแล้วแปลงเป็นปูได้อันนั้นคาลิปโซอันนั้นคาลิปโซไม่ใช่เงือกครับพี่คาลิปโซเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับมันเดี๋ยวกันมันมีเงือกอยู่ข้างหนึ่งใช่ไหมน้ำตาเอาน้ำตาบาพยูนมามีใช่ไหมเงือกใน Pirates of the Caribbean ผมถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นนางแบบฝรั่งเศสเลยสักอย่างนี่นะเป็นแบบเฮ้ยสวยชิบหายรอติดตามชมคือฟีลแบบนั้นยอมให้เจ้าชายยอมให้แบบว่ามึงแปลงให้กูเป็นอะไรก็ได้วะกูยอมแบบว่าโดนขังโดนอะไรก็ได้ถ้ามันเป็นแบบใน Pirate of Caribbean ไงแต่เอาจริงๆนะผมสนับสนุนนะผมไม่ได้เคยรู้สึกว่าไม่ควรตั้งแต่แรกแต่ผมก็หวั่นๆอยู่ตอนที่ประกาศแคสมาว่าเขาจะทำประมาณไหนแต่ออกมาเนี่ยผมว่าดูเป็นผู้เป็นคนกว่าที่คิดไว้ดูไม่แปลกอะไรเงี้ยดูไม่แปลกดูไม่ประหลาดดูไม่แบบผมยังไงวะอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วก็เป็นธรรมชาติในแบบที่เป็นแบบนี้ ผมว่าหอยข้างหลังมันใหญ่เว้ย อันนั้นหินครับพี่อ๋อหินนั่นหินถ้าในเยอะการ์ตูนมันจะเป็นหอยไอ้นี่ใช่ไหมหอยมือเสือใช่ไหมใช่เป็นหอยมือเสือนี่ซึ่งก็บอกไอ้เหี้ยหอยอะไรวะมันทำไมมันไม่อ้าถ้าไม่นับเรื่องสีผิวที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยทั้งครีบทั้งทุกอย่างสีตรงตามการ์ตูนหมดเลยนะฮะผมตกใจนะหางเขียวเดียวกันเลยน่ากลัวมากเลยไม่แต่รอดูข้างหลังมันดูตุ่นพริกก่นเลยหรือว่ารูปนี้แคปรูปนี้มันแคปมาไม่ดีครับพี่รูปนี้มันแคปมาตุ่นพี่ต่อลองไปเข้าไป YouTube ของดิสนีย์แล้วกดเป็น 4K ฮะคมกริบก็พี่เดี๋ยวรอดูแล้วนอกจากนั้นก็มีอีกสารพัดเรื่องราวนะครับที่มีการประกาศมาในงาน D23 Expo ของดิสนีย์นะครับเดี๋ยวเราติดตามก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่ต่อครับ Spy X Family ใน Netflix มีภาคไทยแล้วนะครับโอเคตอนนี้กำลังไล่ดูโอ้โหนี่เพิ่งวิ่งเข้ามาเลยนะเนี่ยทำไมครับโดเบอร์แมนพี่ปุ๊กดูวันเดียว10 ตอนผมจะบอกพี่ต่ออลิส Disney Plus ครับ Disney Plus เรื่องอะไร The Bear ไอหมีเนี่ยเป็นแนวไหนคะเป็นพ่อครัวมิชลินสตาร์จับพัดจับผูต้องกลับมารับกิจการร้านของพี่ชายที่เป็นร้านแซนด์วิชแล้วตัวเองเป็นเนี๊ยบอะฮะเป็นมิชลินอะกลับมาทุกคนที่ร้านเป็นแบบ
เป็นสมาชิกในครัวที่เป็นสมาชิกรุ่นที่พี่ดูมาเก๋าแต่ไม่ได้เรื่องสักคนนะ เอ้ยแต่เขาเขียนว่าเป็นคอมเมดี้ดราม่ามันไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันด่ากันทั้งเรื่องเลยฮะมันด่ากันเหมือนในครัวจริงๆอ่ะมันด่ากันแบบด่ากันโอ้โหมันชิบหายเลยผมดูไป4 ตอน อยา แล้ว กกินด้วยอ่ะของประเท ตอน ศ ละ ไหน ครึ่ง อ่ะ ชั่วโมงDisney Plus มันมีแซนด์วิชที่มันทำอ่ะเป็นเนื้ออบแล้วสไลด์น่ากินมากฟู้ดช็อตในหนังไม่เหมือนฟู้ดช็อตเรื่องอื่นนะฮะไม่ได้เป็นวิจิตรสวยๆฮะแต่เจ๋งน่ากินเป็นซีรีส์นะครับ ฟังแล้วนึกว่าจริงเลยอ่ะนึกว่าเป็นแบบ documentary series ไม่ใช่ใช่ป่ะคือพอมันใช้นักแสดงที่เราไม่รู้จักอ่ะมันก็ดูจริงมากๆเลยนะแล้วไดอะล็อกผมไม่รู้มันเขียนยังไงเพราะว่ามันต้องการเอาบรรยากาศในครัวมา4-5 ตัวในฉากก็เขาพูดพร้อมกันนะด่ากันมีคนดูบอกว่าดูแล้วเป็นไอหัวหน้าเชฟเป็นพ่อครัวที่เข้ามานะกูจะเอามีดแทงไว้ทุกคนไม่ไหวแล้วเครียดอยากดูมันบอกว่าเราต้องทำแบบระบบแบบกองทัพฝรั่งเศสอย่างเงี้ยไอ้นี่บอกเชฟครับผมเคยอยู่กองทัพครับมันตายกันหมดเลยนะครับอันนี้คือจบหรือยังคะหรือว่ายังครับอาทิตย์ละตอนแต่มันตอนละครึ่งชั่วโมงเองแต่อลิสน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์มากๆอันเป็นแบบเป็นสมาชิกในครัวที่เป็นสมาชิกรุ่นที่พี่ดูมาเก๋าแต่ไม่ได้เรื่องสักคนนะเอ้ยแต่เขาเขียนว่าเป็นคอมเมดี้ดราม่ามันไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันด่ากันทั้งเรื่องเลยฮะมันด่ากันเหมือนในครัวจริงๆอ่ะมันด่ากันแบบด่ากันโอ้โหมันชิบหายเลยผมดูไป4 ตอนแล้วอยากกินด้วยอ่ะของประเทศไหนอ่ะตอนละครึ่งชั่วโมงDisney Plus มันมีแซนด์วิชที่มันทำอ่ะเป็นเนื้ออบแล้วสไลด์น่ากินมากฟู้ดช็อตในหนังไม่เหมือนฟู้ดช็อตเรื่องอื่นนะฮะไม่ได้เป็นวิจิตรสวยๆฮะแต่เจ๋งน่ากินเป็นซีรีส์นะครับฟังแล้วนึกว่าจริงเลยอ่ะนึกว่าเป็นแบบ documentary series ไม่ใช่ใช่ป่ะคือพอมันใช้นักแสดงที่เราไม่รู้จักอ่ะมันก็ดูจริงมากๆเลยนะแล้วไดอะล็อกผมไม่รู้มันเขียนยังไงเพราะว่ามันต้องการเอาบรรยากาศในครัวมา4-5 ตัวในฉากก็เขาพูดพร้อมกันนะด่ากันมีคนดูบอกว่าดูแล้วเป็นไอหัวหน้าเชฟเป็นพ่อครัวที่เข้ามานะกูจะเอามีดแทงไว้ทุกคนไม่ไหวแล้วเครียดอยากดูมันบอกว่าเราต้องทำแบบระบบแบบกองทัพฝรั่งเศสอย่างเงี้ยไอ้นี่บอกเชฟครับผมเคยอยู่กองทัพครับมันตายกันหมดเลยนะครับอันนี้คือจบหรือยังคะหรือว่ายังครับอาทิตย์ละตอนแต่มันตอนละครึ่งชั่วโมงเองแต่อลิสน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์มากๆเป็นเรื่องของมนุษย์มากๆแล้วก็เป็นแบบมันเหมือนกับเราทำงานนะครับพี่ต่อแล้วก็มีแต่จ่าแก่ๆอยู่ในออฟฟิศเต็มไปหมดแล้วเราจะยังไงกันแม่งวะนึกถึงน้าคนนั้นจะมีประสบการณ์ร่วมเบาๆมันไม่เหมือนน้าเลยน้ามันยังเป็นจ่าหัวอ่อนครับพี่มันเป็นจ่าไม่หัวอ่อนนะมันเป็นจ่าที่แบบอยู่มาจากไหนวะคิดเข้าใจซิสเต็มเราได้ยังไงวะเราทำแบบเดิมเนี่ยทำแบบเดิมแม่งก็ไม่อร่อยสักอย่างไงแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ถูก 100% นะฮะมันก็ไม่เข้าใจลูกค้าของร้านแซนด์วิชว่าลูกค้าเป็นยังไงจริงๆแล้วสนุกผมให้สำหรับผมนะผมให้แซงไอ้พวกเกมวัฟโชว์ไปหมดเลยผมชอบมันอย่างนี้โอเคอีกกี่ตอนถึงจะจบวะรู้สึกมันมี8 ตอนครับพี่มาได้4นะครับ8เห็นตอนนี้ว่า8ครับพินอคคิโอกระแสเงียบจังผมเห็นหัวเหม่งนางฟ้าแล้วผมไม่อยากดูอ่ะพูดจริงนะเนี่ยเป็นไงฮะพอเราเห็นนางฟ้าไปอ่ะแอเรียลเบาๆเลยแอเรียลเบาๆพี่ต่อเป็นคนชัดเจนอ่ะคือต้องบอกนี้นะว่าพี่ต่อไม่ใช่มาแบบก้านโลกในปีนี้นะคือเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ20 ปีที่แล้วก็คาแรคเตอร์นี้ไม่ใช่จะมาแบบขวางเทรนด์ไม่ใช่นะผมจะบอกอลิสว่าอันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับนี่ปณีประนอมขึ้นแล้วใช่ป่ะ This is much better version แล้วครับโอ้อลิสฉันเป็นคนดีได้ก็เพราะเธอฉันเก่งใจเธอ I've been there ครับผมเคยอยู่ตรงนั้นครับ best version OS ที่ดีที่สุดโอ้โหสนุกมาก
กายพร้อมใจพร้อมสโนไวท์อันใหม่ ได้ยินว่าไม่มีแต่ไม่แน่ใจรอดูแล้วกันนะทำไมว่ามวยปล้ำยังมีคนแคร์มาเล่นได้อยู่บ่อยๆมันติด ซึ่ง ส โค โน ตร ไว้มึง ซึ่ง จะไม่เล่นกับคนแคร์ไงวะ ซึ่งมวยปล้ำในคนแคะเรซิสถึงเกินมากเลยครับพี่อีคือโคตรเหยียดเลยครับ ไม่ใช่มึงเผาๆเรื่องเหยียดไม่เหยียดสักนิดนึง ผม ได้ เข้า ไหม ใจ ว่า ดิสนีย์ฮะคนแคะนะดิสนีย์จะบอกว่าแค่กูนั่งแก้เรื่องน้องราเจอซิกเลอร์คนเดียวเนี่ยกูก็เหนื่อยจะตายแล้วไม่เอาไปสัก7 คนแล้วกันทำอย่างอื่น ไม่ใช่ นกหนูก็นอกแล้วกัน มึงจะให้หมามาโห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  เขาตีความหมายเปล่า หรือกวางวะ ถ้ามันไม่โหโหเนี่ยโอเคไหมฮะมันไม่โห ไม่ โห โอเคสโนไว้มึงต้องโหโหแล้วมึงก็ไปกับคนแค่ไป ทำไม เลย ทำไมแก่นเราไปอยู่ที่คนแคร์ทั้ง7ล่ะ มันถึงมีชื่อ and the dwarf ไง Sven the dwarf มันไม่มีพี่ตอนนี้มัน ตี จะ ความ มี ห ครับ มาย สโนไว้อโลนดีวะ เพราะว่าชื่อใหม่ไอ้ new title ที่ประกาศมาในงาน D23 เนี่ยมันเป็น Snow White เฉยๆฮะ and the Seven Dwarfs มันเอาออกไปแล้วเนี่ยนี่ก็เป็น Snow White stand alone โอ้แล้วมึงจะไม่โดนหลอกแดกแอปเปิลได้ยังไงวะกูถามนิดนึงแอปเปิลยังมีอยู่เปล่าวะ เวอร์ชันนี้กินเองเลยไม่ต้อง เวอร์ชันนั้นเนี่ย ได้นับหนึ่ง ผมเป็นคนแคะเนี่ยคนแคะก็ไม่เกี่ยวนะครับ กูไม่อยู่บ้านมันเลยกินกูไปขุดทองกันแล้วอีนี่ก็มันสงสารคนแก่มกินของมันเองผมไม่อยู่ คือไม่หรอกมันต้องฉลาดกว่านั้นอยู่แล้วใช่ไหมคือถ้ามึงอยู่รอดในป่านะ ได้ด้วยการไม่มีคนแคละคอยช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ยอีสโนไวท์มึงต้องฉลาดกว่าที่จะไปโดนอีคนแก่แอปเปิลเน่ามาให้กินไงนึกออก มัน ป่ะ อาจจะเป็นอย่างอื่นมั้งฮะที่ไม่ใช่ The Wolf อะฮะมันก็อาจจะเป็นอย่าง อะไรวะ ที่ไม่ใช่ก็ไม่รู้เป็น สลิดลินอะไรเงี้ยสลิด เป็น and the seven handsome guy ไม่เหมือนหนังโป้ไม่ได้เว้ย คิดภาพแล้วแบบ ดูน่ากลัวมากเลย ชื่อยังน่ากลัวเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ไม่งั้นก็เปลี่ยนเป็นลุงทั้ง7นะ ไม่ได้เหมือนกัน แย่กว่าเดิมพี่แย่กว่าเดิม ไม่เพราะคนแก่มันก็ดูแก่ๆนะ Snow White and the Seven Uncle ว่าโอ้โหอยู่แย่มากดูแย่มากดูแย่ขอบคุณคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ อันนี้แดกกันหรือยังไงฮะประธานโทษ ชอบที่พี่ต่อบอกว่าเบาๆเรื่องเหยียดใช่เลยเบาๆเรื่องเหยียดหรือเบาๆเรื่องพยายามจะเล่นเรื่องนี้ครับเราต้องเอาชัดๆจริงๆแล้วฮะเพราะว่าพอมันออกมาแบบนี้เนี่ยมันมีทั้งฝั่งของคนที่บอกว่าโหดิสนีย์ดูพยายามเกินไปเห็นเหมือน พยายามเกินไปในขณะที่บางฝั่งที่สนับสนุนก็บอกว่าเขาพยายามน่ะดีแล้วตกลงไอ้คนที่เยอะไปเนี่ยคือคนที่เห็นด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยหรือไอ้คนที่เป็นคนกระทำกันแน่ผมก็งงๆกันเรื่องนี้คือเราก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนอื่นไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยผมต้นฉบับมันมีไงต้นฉบับมันมีดิสนีย์มึงเติบโตขึ้นมาด้วยคนแคระนึกออกปะคนแคระทั้ง7ด้วยนะมันถึงแบบไปอยู่แบบนั้นนะรวมทั้งเพลงด้วย Is this is love ดีเนี่ยเพลงนั้นนะเพราะนั้นใช่แต่ว่ากลับไปที่นางเงือกไอตัวไอ princess ทั้งหมดเนี่ยครับที่เป็น live action ไปแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวผมหารูปให้พี่ต่อกับอลิซคิดว่าตัวไหนคือ perfect cast อันนี้หมายถึงตัวพี่น้องมาเหรอฮะหรือไงฮะทั้งหมดฮะ ตัวเจ้าหญิงองค์อื่นๆก็จะมีทางแอร์อะไรนะมู่ร้าน มี ออโรล่า ออโรล่ามีใครกันผมชอบน้อง มีเบล ที่มีเบลไปแล้วที่ได้แต่งงานกับผู้ชายตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวกันใครวะเจ้าหญิงอะไรวะที่แม่งเล่นกับหนูจิ้งจกอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ออโรล่าซินเดอเรลล่าใครแอบนักแสดงร้านเนี้ย
ไอ้นี่ไง น้องเบบี้ไดเวอร์ป่ะ ใช่ใช่น้องเบบี้ชื่ออะไรนะ โอ้ไม่อยู่ในล็อตนี้ด้วยครับพี่ นี่ไงคนที่สองข้างซ้ายไง คนที่สอง อ๋อ ข้าง ใช่ใช่ ซ้าย สองข้างซ้ายแจสมินก็ดี แจสมินก็ดีนะ แจสมินดี ก็ดีคือตัวไหน ถ้าเพลงโดดเด่นหนูว่า นี่ฮะ speechless ชัดเจน อ๋อใช่speechless จะเด่นออกมามากๆ ถ้าตรงนี้นะ ถ้าพูดถึงเพลงกับเจ้าหญิงอ่ะ เอมมาวัตสันนี่ไม่ดีเหรออลิส หนูว่าเพลง ไม่หนุก เขากับความเจ้าหญิงกับเพลงอ่ะ แต่ชีไม่ใช่เจ้าหญิงไง จริง ชีไม่ใช่เจ้าหญิงว่ะภาพเราเลยไม่มีแบบนั้นมาอาจจะ เธอดูเป็นเด็กแบบ แต่ผมว่าที่มันเบาอ่ะเพราะว่าหนัง Sleeping Beauty เอาจริงๆหมดเนี่ยหนัง Sleeping Beauty เบาสุดเพราะมันดูด้วยตัวมันเอง ด้วยตัวหนังเองอ่ะมันเบาแต่ประเด็นจริงๆไม่มีอันไหนเบาเลยเนาะก็รวมอย่างเงี้ยดูดีเหมือนกันนะมู่หลานพี่ต่อไม่มีมู่หลานอะไรสักนิดเหรอฮะมู่หลานโดนแย่งซีนนะฮะเอาโดยใครพี่มูสูแม่มดโดยแม่มดมาแย่งซีนแม่มดขยับทีเดียวแล้วทุกอย่างสะเทือนหมดขณะที่น้องก็มัวแต่ทำหน้าอย่างเงี้ยน้องตกใจไอ้บ้านนั้นแก้ผ้าลงน้ำมาถ้าติดตาแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลยหลังจากนั้นทำตัวแสดงไม่ถูกเลยแม่มดระวังแม่มดอยู่ดีๆไอ้อิมเพลเลอร์รับธนูรับธนูขโมยซีนอีกไอ้เจสันไอ้โมมูอะไรไอ้เจสันสกอตลีไอ้บ้านเล่นดีเหลือเกินก็น่ากลัวคือโดนหมดเลยมู่หลานเวอร์ชันนี้แต่ออร่ามันคือจะกลายเป็นของมาลาฟิเซนต์ถูกไหมมันจะไม่ใช่ของมันเองใช่ซึ่งก็ดีนะที่พูดถึงตัวละครตัวนี้ดีกับพี่ดีด้วยตัวละครพี่ต่อไม่ชอบบทอย่างเงี้ยต้องเคลียร์อย่างเงี้ยว่าพี่ต่อไม่ได้เกลียดน้องแต่พี่ต่อไม่ชอบบทเพราะว่าบทมันอะไม่ค่อยกระตันยูเท่าไหร่เราขงจื้อพี่เราถือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มันของแม่ไม่ใช่ยิ่งภาค2อะผมภาค1ไม่เท่าไหร่มีผัวจนตัวสั่นผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องรีบมีผัวขนาดนั้นก็ได้มึงบ้าป่ะวะที่มึงเกินเหตุมึงเล่นต้นไม้มึงเล่นนกมึงเล่นอะไรก็ว่าไปเฮ้ยนี่มันโอ้อยากจะมีผัวน่าเกลียดเกินไปเขาเป็นลูกสาวแหละใช่อันนี้ผมอยู่ฝั่งพี่ต่อนะผมรับไม่ได้ไอ้จัสมินดีลืมเลยจัสมินดีมากดีกว่าไอ้พระเอกแล้วดีกว่าไอ้อลาดินไอ้พระเอกอะไอ้พระเอกไม่อลาดินไม่ไหวเลยมันบ่นทุกวันเลยนะครับว่าแม่กูไม่มีงานเลยทุกวันเนี่ยหลังจากเป็นพระเอกอลาดินมากูไม่มีอะไรอีกเลยตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ส่วน2คนทางขวานี่ยังไม่ใช่รูปในหนังนะครับ2คนทางขวานี่คือแอเรียลกับไม่เอาอะสโนไวท์กับสโนไวท์แล้วเผื่อที่ให้สโนไวท์คือเผื่อที่ให้สโนไวท์สักนิดหนึ่งครับพี่สโนไวท์เนี่ยผมไม่เชื่อว่าเธอจะเอาอยู่ในป่าแล้วรอดไม่มีตัวอะไรเจอครับพี่ตัวนิดเดียวหลบง่ายหลบตามขอนทำอะไรได้ปีนต้นไม้หลบไม่ได้หรอกลงในรูขึ้นข้างบนไม่ได้ก็ลงในรูก็ได้ตัวแค่นี้ไอ้เดี๋ยวโดนด่าลงในรูตอนไฮไลท์นี่แหละเพราะเอารูปออกเลยแล้วกันแต่หนูว่าน่าสนใจดีโดยรวมแล้วโดยรวมแบบ